Tuhun khavai sa mahmah ing. Maw, introduction tampa khol lo in ah, a beisa hun ah Pasian kamsangte sangin i pu i pate tungah a lam tuamtuam tawh a khenkhen in thu hong gen zo hi. Ahi zongin ah tun nunung ciangin ah leitung vantung na khempeuh a bawl, bawl in a zat a tawpna ah na khempeuh a luah dingin a seh a Tapa zangin eite tungah bang ci ta, thu hong gen hi ci. Halleluiah. Hebrew Lai Siangtho pen tua i tak ciangah a dang focus vet lo ding i sin tak ciangin ah, tuni bang pen Pastor Appreciation Day hi in ah, tuni in siampi lian pen Jesu, Hebrew Lai Siangtho i nak le Jesu hi tiuteu. Halleluiah. Jesu a Lai Siangtho a at pan ah, tua nga thu masa at lo in ah, i pu i pate tungtawn a khenkhen in Topan thu hong gen suksuk, hong gen suksuk in, tu nunung tak ciangin ah na khempeuh bawl nading a zat le a tawpna ah ama khut sungah a koih ding pa a Tapa zangin eite tawh thu hong gen ci. Halleluiah. Tuni zingsang Jesu eite laizang hong kipulak ngiat ta hen. Kha Siangtho in kei va pai leng hoih zaw ding hi. Bang hiam cih leh, sorry, Jesu in kei va pai leng hoih zaw ding hi. Tua Kha Siangtho kong sawl dia, tua Kha Siangtho in kei bang ci ta, glorify me. Halleluiah. Kei hong pahtawi ding ci ngia. Sia Zeke Kam in la na phuak in ah, ka ngaihsut zia ding hong hilh in. Mate, ka kampau zia ding, ka nuntak zia ding hong hilh in. Ka pilna, ka siamna, ka sak late, ka gen thute tungtawnin Khazih mite nangma mel a muh nai ta hen ci. Halleluiah. Kha Siangtho pen bang ding hong kipia hiam cih leh, lam khat pan gen leng, Jesu a promote ding ahi ve. Halleluiah. Jesu a cawngia ding a, Jesu mah man kei kudai a kong gen tak ciang, ka thu pen tel taktak thei lo na hih manun, kei va pai mai ning in a hoih zaw inteh, Kha Siangtho hong tun tak ciang kong gensa thu khempeuh a pat pan a tawp dong hong gen kik ding a. Halleluiah. He will glorify me. ZCA biakinn ah Jesu kiliansak den ta hen. I biakpiaknate, praise and worship ah tua Jesu kipahtawi den ta hen. Pasian kammal i simna sungah, nisim i simnate sungah, Piancil panin Mangmuhna dong i sim sialin Jesu peuhmah mangngilh ngei lo dingin Topa tate thupha pia ta hen. Topa hong tatkhiatna, siampi lian pen ahihna, tua khit tak ciang Pasian Tapa takpi ahihna, i mawhna khempeuh a puakna, ei sihtang dingah si ahihna, Isaiah Lai Siangtho sung khawng ahi zongin a banban hong kilangin, amah pen zani a i simna sung bangah zani tuni a kikhel lo. Halleluiah. Alpha le Omega Pasian. Tuni eite biakkhop hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Khai le Hebrew lian 5 a neu 1 pan 10. Jesu mitsuan kawmin ah, Jesu i lungsim a lian pen ngaihsun kawm i vekpi in simkhawm ziahziah ding hi hang. I muh kim a le Hebrew lian 5 a neu 1 pan 10. Khat, nih, thum. Siampi lian pen ahi peuhpeuh mipa pen a mite mawhna hangin Pasian tungah biakna le letsong a piaksak dingin ama mipihte lak panin kiteelin nasep a kiguan ahi hi. Amah zong lam tampi ah a gina lo thei mi mah ahih manin, thu thei lo mite le a khial mite tungah lungnem takin na sem thei hi. Amah zong mi gina lo mi mah ahih manin, mite mawhna hangin biakna a pia hi bek loin, ama mawhna mahmah hangin zong biakna a pia ahi hi. Tua bangin pahtawina a nei siampi lian pen nasep pen a sem dingte ama ut thu tawh a kisehtawm mawk hi lo hi. Siampi lian pen a sem dingin amah mah a kisehtawm hi lo a, Aaron a kisap mah bangin Pasian in amah a seh ahi hi. Tua mah bangin Khrist zong amah mah in siampi lian pen nasep a sem tawm mawk hi loin, Pasian in ama kiangah, "Nang ka tapa na hi hi, tuni-in na pa ka suak hi," na ci hi. Mundang khatah zong, "Melkhizedek siampi guizui-in a tawntungin siampi na hi ding hi," na ci lai hi. Leitungah mihingin Jesu a om lai-in sihna panin amah a honkhia thei ding Pasian tungah thu ngenin khitui naptui tawh thumin na kiko hi. Amah Pasian Tapa hi napi-in a thuakna tawh thumang ahih theih nadingin a na kisin hi. Tua bangin a cingtak mi a suah khit ciangin ama thu a mang mite khempeuh adingin tawntung hotkhiatna a kipatna hong suak a, Melkhizedek guizui-in siampi lian pen dingin Pasian in a bawl hi. Amen. I thu a i pai ma deuh ni ah Siamah Cin No mu bak ing in ah. Siamah Cin No hong ding hen la, nasia takin a khutbetna pia ni ei guai. Siamah Cin No hong ding dih aw. Den ciang, ka le khutbetna pia ziahziah ni. Na kidawn la zan nitak zong thupha pai hang in ah mate. Den tak ciangin ah i hun, i program tam lua le kimangngilh kha thei ei te maw. Na ding lai in la. Pasian tanu a thupha ngah tan ci khawm ni kha ni thum. Pasian tanu aw, thupha ngah tan khat vei lai. Pasian tanu aw, thupha ngah tan khat vei lai. Pasian tanu aw, thupha ngah ta in. Amen, amen, amen. I mission siamah nu Siamah Man i nau. Hiah Siamah Zion Nu Niang i nau tum mate. Amau unau lakah unau mah Topa'n hong zatsak ziahziah tate hi. Na tuk kik o le nakpi tak lungdam. Unau nau ah Topa'n zang. No suak sitset. Halleluiah. I kumte tam ta leh Pasian a dingah pension cih bang om lo. Halleluiah. Zanite cingpang ziahziah tha na ngah mahmah ung maw. Topa'n le masak hun na sak khat tak ciangin ah hun hong la ding a, hong kikhawm hamtang in. Amen. Tha ngah mahmah ing. Lungdamna thu gen dingin ah Japan-te khawng a seppih nih bangin hong nusia khin cih hawh gen tak ciang, hih Japan-ten Kawlgam khawng hong vei mahmah dihdih lai zangin, a bang hanga ei a Kawlgam mite lungdamna thu gen na tang thei lo hiam cih khawng ka ngaihsun kha cih khawng ka zak tak ciang ka lungsim nakpi takin hong sukha in hong khoih kha hi maw. Japan-te pen nasep hahkat ngiat ahih mana inn khan khawng a tai a tai liangin ah ci mawk ahi maw, lungdamna thu gen dinga. Zangkong khawng dat li kah om lo mate, that 10 le that 2, that 10 le that 3, that 5, kah to kah lum cih taka lum mate. Tua lakah amau pen kum 8 sung ahi na, na zat khit pen. Kum 8 sung a zat khit, lungdamna thu gen nading a puak. Tuate ciah Lai Siangtho bel gik a sa lo ding Topa'n pawlmite thupha hong pia ta hen. Siamah nun pen sing tawh kitep litlet. A Eden huan pana kipan Jesu hong pai kik ni dong ding. Halleluiah. Tua pen ni khat in ah innkuan 20, 30 a i gen tak ciang bel i kam kham ci mawk ahi ve. Ken tha ngah lua. Topa'n a lamdang thupha hong piaksak ta hen. Bang hiam cih leh Lai Siangtho in lungdamna thu a gen mite khe bangzah takin a etlawm hiam ci ahi ve. Halleluiah. Leitungah bel en bel a lianpipi vang neite i muak tak ciang vanleng kuan khawng nasia taka, ahih kei leh milian mihaute hawh i muak cianga kilawm kisa mahmah napi in Lai Siangtho in bel lungdamna thu tangko ding, lungdamna thu pua lenglenga a pai mite khe bangzah in etlawm hiam ci. Halleluiah. Sianu in ah Malaysia leitang hong sikna hangin, i pawlpi hong sikna hangin, kha mangthang itna veina i gam i lei i minam a dingin mangthang kha tampi takte i veina Topa'n ama hong puak kha innkuan mimal khat kim sungah a thakin hong tungsak ngiat ta hen. Amen. Kha vei khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tu kha sungah i thungetna sungah kha mangthang itna veina i cihte pen ci le sa tawh kingah zo lo. En zong kul sa lua, buhte min zo tak mai kuai kei ta i cih i ci le san thei phial ta leh i kha sung pana veina taktak i cih pen Topa mah in hong piak kei a leh a gen lamte pan kizo lo. Mate, kitawpsan, kikhawlsan nuam. Ahi zong tu tungin ah siamah nu in ah zani teci bang tak ciang tampi tak ka lungsim ah hong om in ah, tuni a i lai Bible study zong thudang peuhmah hi kei. Bang hanga siampi lian pen kigengen a, bang hanga Paul in na sutsut hiam cih leh lungdamna thu a gen nuam lua hi. Halleluiah. Diktatna i cih pen siampi lian pente hang hi lo hi. Aaron siampi gui pan hi lo hi. Melkhizedek siampi gui pan hi lo hi. A masa siampi gui kizang thei hi leh siampi gui thak kisam lo hi. A masa thugen thuciamna kizang thei leh a nihna thuciam kisam peuhmah lo hi. A masa Adam tungtawnin diktatna ngah hi leng a nihna Adam Jesu kisam lo hi. Tua ahih manin ci-in ah Jesu bulphuh, Christ Center. Jesu bulphuh tiutau in kuamah maitang en loin Paul in ah a lai-at pen hong pansuk ngekngek, hong pansuk ngekngek in ah hong sutnate sungah tuni bang pen Hebrew ei a dingin ah i sin tawpna, tukum a dinga mate, zawh hi mai kha thei ding. Hebrew Lai Siangtho i sim tawpna ahih manin lungdamna thu, lungdamna thu pen Rom sungah, tua khit tak ciang Hebrew ah Paul in ah kitel tak le kician takin hong gen kik hi. Bang hiam cih leh Paul pen Damaska khuagei ah Kha Siangtho in a kap paih tak ciang Jesu in ah nong bawlsiat mate, keimah Jesu hing ci. A taktak a ama bawlsiat bel thu-um mite ahi ve. Tuni in ah ka thuakna, na thuakna, Jesu mite itna hangah i thuaknate pen Jesu ama thuakna banga i siampi lian pen pan ama thuakna bang hong simsak hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Paulu in ah nak Kha Siangtho in ah Jesu in kei va pai leng hoih zaw ding ci ahih manin Jesu nung a zuih khak loh zenzen hang, amah va pai leh Jesu gen khempeuh teltakah a lak thei ding Kha Siangtho in Paulu kap pai, Paulu luah ahih manin Paulu in ah lungdamna thu telcih takin hong tel tak ciang singlamteh lo ngal ka kisak theihpih ding thei kiang ci-in ah zi nei lo liangin leitunga ding limlimin kikhualna nei lo, inn mun lo gamte kikhual lo, leitungah a zung kha ngiat lo in ah Khazih sung bekah zung kha in nang le kei adingin tuni dong thu hong gen hi. Halleluiah. Bang dingin lungdamna thu a nuntakpih nadingin Judah mite lakah ka om leh Judah mi bangah ka om a, Gentile mite lakah ka om leh Gentile mite danin ka om hi. Bang hang hiam cih leh mi a tamzaw sem Jesu kiang ka tunpih nading ci. Halleluiah. Leitung a ding limlim, a tu a tate a ding kikhualna khat zong nei loin ama adingin singlamteh tungah si Jesu adingin khual. Halleluiah. Tuni in tua hangin ah Lai Siangtho bu 13 bang hong atkhia in, tuate lakah Rom Lai Siangtho le Hebrew Lai Siangtho bang pen lungdamna thu khiat kik ding zong kul lo zah dongin telgen mahmah in, compare mate, thukham le hehpihna, Sinai mual le Calvary mual cih bangin hong khensuk in, a uzaw le a nauzaw mate hong khensuk in ah, mi khempeuh pilna nei lote nangawn tel theih dingin Kha Siangtho in ama sungah a telsakna hong phokhia. Eite dong tungah tua lungdamna thu hong tungsak. Teci ka pan theih ziam ah ka nu tung nangawn ah tungsak in, Zolai sim thei lo. Ahi zongah tel cih taka tel, a tel thu pen nuntakpih in genpi pen a nei tuni dongin, halleluiah. Ahi pente nangawn a telsak tua Kha Siangtho tuni in ah Paulu bek hi loin nang le kei sungah zong tuni hong nungta hi, halleluiah. Tuni Hebrew Lai Siangtho tungtawnin Jesu Khazih eite a dingin a muantak siampi lian pen, a belhtak siampi lian pen, a uptak siampi lian pen ahihna Topa hong kilangsak ta hen. I Lai Siangtho simna sungah siampi lian pen ahi peuhpeuh mipa pen ci, a mite mawhna hangin Pasian tungah biakna le letsong a piaksak dingin ama mipihte lak panin kiteelin nasep a kiguan. Nasep a kiguat ma-in ah kiteel. Halleluiah. Nang zong piangthak leitung mi billion 7 val lakah piangthak a kici a tawm mahmah Kawlgam bang, hia siamah nun bang tel mahmah ding maw. Kawlgam ah piangthak sitset mi million 63 lakah million 1 i om tam cih pen thu um mite i kidotna hi. Tua ahih leh million 60 valte lakah nang khat ah, tua lakah tawmcik bek a kitel mi teng 10 lak khawng nang khat kihel kha na hih leh, tuni Lai Siangtho simna sungah siampi lian pen tawh nambat khatna kiteel ci. Halleluiah. Nambat nihna kiteel khit tak ciang nasep kiguan. Tuni in eite nisin theih dingin ah, eite zong Lai Siangtho Peter nihna sung khawngah eite pen royal priesthood mate, eite pen Khazih sungah, kha sungah siampi lian pen hi lo hang siampi za hong kipia khinta. Halleluiah. Siangtho pen munah ut ut huna lut theih khuan i ngahna zong Hebrew Lai Siangtho mah in genin, Sani ni i ut le lut, Monday ni i ut le lut, Nipi ni i ut le lut, zingsang nitak i ut hunhuna Pasian tawh i lungsim khempeuh i piak nak leh Jesu i hong biakpiaksakna sisan bulphuh in Topa hehpihna tokhom i zot nak leh hun sim, second sim, minute sim, nai sim, ni sim in ah siangtho pen munah a lut theite hi hang. Halleluiah. Tua i lut theihna i hihna pen bang? Siampi i hihna hi hang. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciang siampi i hih manin tuni in ah bang? Vaipuak neite hi hang. Pasian teelna ngah i hih manin ah bang vaipuak nei? Vaipuak nasep ding hong kiguan hi. Siampi lian pen peuhpeuhte in ah Pasian kiangah a mite in letsong a piak ding, biakpiakna a lui leh zong tua siampi lian pente tungtawna biakpiakna a lui kul. Tua mah banga a mawhna hanga mawhmai nading biakpiakna a lui leh zong Pasian mai le a mite mai-ah palai sepsak maw taw. Siampi lian pente tua bang amau nasep a nei hi a, siangtho pen mun om in, siangtho mun om in, siangtho pen mun om hi. Biakpiakna tau pen i lungsim sungah, khanglui lai-a mate, thukhun lui lai-a biakpiakna pen i mitkha kibawl thei hi. Gan pen Sia Pau le Mong pai ciang hong gen theih zel khat zong mate, gan pen kisit masa in, inntual kongbiangah kisit in, kisil siang sitset a, A hemna om lo. Siangtho hi a kicih tak ciangin ah biakpiakna tau tawh kipaipih pen kigo a, tua lai munah a sa kihalin biakpiakna, meihal biakpiakna. A si pen kikengin ah siampi lian pente siangtho pen munah tua si tawh biakpiakna hong lui hi. Si kibulun mawh kimaisakna om lo ahih manin. Biakpiakna a kilui ding tua gan khat ahih kei leh tuu a kisawpna a kat kei leh kisawp bek tawh uih ding hi cih zang hi kai ve maw? Ahi zong biakpiakna meihal, biakpiakna tau tungah tua biakpiak nadinga a kigo ganhing no pen a kangtum ding. Halleluiah. Kihal ding, tua khu hanga Pasian lungkim ding. A si tawh siangtho pen munah biakpiakna kilui ding. Tunin eite pen kha sungah tuni a kal khat sung tawntung i lungkiat theihna, i lamet bei theihna, ahih kei leh hehna, thangpaihna, mawhmaisak zawh lohna a kici Pasian a lo khempeuh tuni na biakpiakna kha meikuang tawh kihaltum ta hen. Topa muhna a namtui viauviau, thupha tawh a kilawm. Halleluiah. En bel i gamtat hoih zawh, i zawh hoih zawh man sa den hi hang. A taktakin Topa bel a lungkimna pen biakpiakna meikhute hi a, biakpiakna sisante hang hi zaw hi. Halleluiah. Tua ahih manin siampi lian pen tawh hong kigenteh in ah Jesu thu gen nuam lua kisa siampi lian pen tawh hong pan hi maw? Denai a masa i gen mah banga Hebrew Lai Siangtho pen Jesu bulphuh teng tawh a kigen thu hi. Jesu i telmuh semsem nadinga khat veivei i thanem mahmahna khawng i tel tak ciang Pasian thahatna i nuntakna ah tampi hong kilang zaw thei. Paul in zong ka thanem laitakin ka thahat hi. Pasian a dawnkikna na thanem laitakin ka hehpihna nang a ding kicing hi. Halleluiah. Tua ahih manin na thanem tak ciang kei hehpihna nang a ding kicing hi. Cih manin i thanem mahmah khawng i phawk theihna pen Pasian thahatna i phawk theih nading lampi khawng na hi thei hi. Hih lai-a at pana bang hanga mi thu tawh hong pansuk hiam cih leh hih Hebrew a lian 5-na pen siampi lian pen tawh hong pansukin, siampi lian pen taktak, mihingte i appoint tawm ahi lo, Pasian teel taktak a Tapa Jesu hong phulmoh nuam, eite lakah hong pulak nuam ahihna tua gen nuam hi hang. Hih lai munah mite mawhna Pasian tawh a biakna le letsong a piaksak dingin ama mipihte lak panin kiteelin nasep a kiguan ahi hi. A nasep a kiteelna gen khin hang, a nasepna gen khin hang. Mosi tungtawnin ah Aaron siampi lian pen mate na kiteelin, tua khit tak ciang Levi guite siampi dingin na kizang hi. Pasian a kamsangte tawh thu gen masa loin, a nasemte tawh thu gen masa loin na khat peuhpeuh sem lo a, tua siampite in bang puannam silh ding, bangte siampi in kiteel ding, a koicite siampi gu hi ding cih pen a nasempa Moses tungah detail takin a vekpi in na genkhol khin a, tua mah bangin Mosi pen amah zong Pasian sawl bangin hong gen in ah, i Gawlgel khawng a check leng siampi mate Singapore Joseph Prince bangin ah Israel gam a pai-in, a pastorte kha siampi puan ngiat silhsak in ah hih thu na gen pha mahmah hi ve maw? Israel mite ngiat pen amau siampi thupi a sa nam. Ahih ciang Jesu mu thei mahmah lo ahih tak cianga, ahi na. Tua ahih tak ciang aman siampi puan ngiat silhsak in ah tua tungtawna explain na nei in thupi sa mahmah ing. Sensang mahmah napi a thugen pen ei a hai penpen tawh i simsim Lai Siangtho na hi lel tak ve aw. Halleluiah. Mangvom Mangkangte en zihzen a tel tuak mel lo tam mahmah lai ve. Siapa na bangci lawmlawm a hih dan puan hong silhsak a le kisai kei tak ei. Khawng ci le kilawm ahi ve, a mipi pawlkhat a et dan. A hiang tunin ei Zogam kawm penpen pan a piang hi ta lehang Pasian kammal nei i hih manin, halleluiah. Ei a ding thu lamdang hiat loin, siampi lian pen thu a kigen tak ciang i buai nading khat zong om loin, i siampi lian pen Jesu tawh hong tunpih, halleluiah. Thukhenna khawng a kigen tak ciang White Throne Judgment khawng i pianthak mah kilau mahmah hi ve mate. A lian a kang tokhom khawng a kigen nak le, ui, hi lian mawk. Bang hang? I suak gum ngah kitel lo, kitel cianna om lo. Ei thu hong kikhen nading mun khawng i sak tak ciang khamuanna om lo in kilau hi. Tunin a hau tampi tak zong lau lai kha dinga, a pil tampi tak zong lungmuang lo kha dinga, ahi zong nang le kei siampi lian penpa a telcian a um, amah bela Pasian kiang a zuante a dingin eite pen Pasian lungkim taktakna ngahte hi hang. Halleluiah. A khamuang sisette hi hang. Amen. Khai le nihna i vekpi in simkhawm ni ei. Amah zong lam tampi ah a gina lo thei mi mah ahih manin, thu thei lo mite le a khial mite tungah lungnem takin na sem thei hi. Halleluiah. Hih pen tuni-in a diakdiakin Pastor Appreciation Day ahihna tawh kizui-in pawlpi mimal khat kimten i tuntunna munah hih Pasian kammal a mangngilh ngei lo a, a phawk zel thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ko cih, ko bel gen vet lo hi. ZCA i pastor-te, Zogam sung i pastor-te gen vet lo hi. Thukhun lui lai-a thukham zui zo mahmah a, Pasian a a koih a teel siampite nangawn zong mite mawhna bek a mai nadingah biakpiakna a lui ding hi lo a, amau mahmah zong bangci khial thei, mawh thei ahih manin ah amau mawhna mahmah biakpiakna a lui dinga a pai hi ci. Tuni a hih sung panin ah i sin ding ka deih mahmah thu in ah, Pasian nasemte i cih pen Pasian a koih bek hi in ah, eite tawh a kibang hi lel hi. Khamitna i cih pen Pasian na kum tampi sepna, kum tuam i sepna tawh a kisai masa hi loin, pastor-te sangin ah zong, Pasian nasemte sangin zong a khami zaw thamtham pawlpi mite suah tampi tak om ding hi uh teh, zong om hi uh teh. Topa'n thupha hong pia ta hen. Siampite pen Pasian in ah hih thukhun lui lai-in zong a koih bek hi a, i Lai Siangtho simna amah zong lam tampi ah a gina lo thei. Lam khat bek ahi lo. A tate pattahna mate, Sia Lian Bawi na mitkhau a koih le zong suakto dandan pah ding ahi ve mate. A zite a hopih dan, a lai, a nu a pa a bawl dan, a nu bang dam lai in ah a nu a kher dan cih khong tampi tak, pastor lote sangin kicin loh zawkna lam tampi tak ah gina lo thei. Pasian kammal a letkhan zo ding a tate Topa'n thupha hong pia ta hen. Ko Pasian nasemte lam pan letkhan zawh ding thupi ahi ve. Kei zong a gina lo thei, ai a gina lo den ding a i kipiak bel Satan mun i piakna hi in ah, a gina lo thei ka hihna ka letkhanna in ah Jesu tawh hong kinaihsak hi. Halleluiah. A gina den ka hihna, kei le kei man ka kisak den nan Pasian tawh hong kigamlasak a, kei zong ka thanem thei, gina lo thei, khial kha thei, ka ngaihsutna sawitai kha thei. Nung nipi ni a i gen dan mah a, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang ken, na hihna khempeuh amah phawk in, tua leh aman lampi man hong lak ding hi. Nang mahmah a pilin kingaihsun tawm ken, Sia Lian Bawi. Khat veivei hai thei hi teh. Kha Siangtho lamlah lohna tawh. Ci le sa let luat tak ciang, muhna zakna tam luat tak ciang, ngaihsutna mun khat bek focus khawng ngaihsut tak ciang, pastor hih lam kimangngilh thei, siampi hih lam kimangngilh thei, siampi dan a pau nawn lo, pastor dan a pau nawn lo. Ngaihsut zia ding hong hilh in, halleluiah. Nuntak khuasak zia ding hong hilh in, kampau zia ding hong hilh in. Hih lai munah siate hi zongin, a pawlpi mite hi zongin, koikoi i tung zongin, i tuntunna munah i makaite, i siate, pawlpi sungah makai ding koih, pawlpi upate, nupi makaite, khangno makaite a kipan worship team te, worship te bang nel mahmah, a hiang a pualamah na hih tak cianga khat ve, a nel lohna khong na mu thei kha ding na hi ve. Ute naute, worship team te gen nai kei ve. A Levi namte mahmah zong, a siampi len pen pa mahmah zong, lam tampi tak ah a gina lo thei mi mah ahih manin, thu thei lo mite le a khial mite tungah lungnem takin na a sem thei ci. Halleluiah. Ko zong ka thanem thei ci ka kiphawk theihna uh pen no tungah kong thuak zawhna khong na hi peuh thei. Topa mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Topa Pasian kammal pen a khawn a koih ngiat lo. A diakdiak a tua bang pen ko pastor-te ding thupi mahmah mate. Pasian nasem zaw deuh. Bang hang a pastor ci ka hiam cih leh siampi bel ken tamzat lo hi maw. Pastor bel a min i title i kikoih hi. Siampi i cih bel a min lawh nop dingah i lawh hi a. Aina, siampite pahtawi ni ci lo hang a, Pastor Appreciation Day ci ngiat hi hang. A hang in ah, i Lai Siangtho sungah siampi nam, kumpi nam, halleluiah. Gamluah nam, Pasian innkuan sung mite ci ngiat, halleluiah. Ei mahmah pen Topa biakpiakna lui thei ta. Nang mahmah na kam tawh na mawhna, na khialhnate tang ni, Topa kei khial lua ing ei, ka kam na khial kha mawk ing ei. Mate, Topa kiangah na mawhsut thei ta. Siangtho pen mun tung thei ta. Tua ahih manin ah Pastorte pen leitungah tua Khazih in a sisan tawh a leisa pawlpi a makaih ding. Halleluiah. A hun ma full deuh a pia dingah Topa in hong koih bek hi a, i tel dinginah i kilamdanna om lo tuan lo hi. A thanem thei mah hi. A zawngkhal thei mah hi. Lam tampi takah Pasian kammal in ci ngiat hi maw? A gina lo thei lua hi. Tua ahih maninah gina lohna kithei le bangci pah ding? Thu ngetsak ding. Halleluiah. Paul in kia ding tatsat lo in thu ngetsak un. A diakdiak lungdamna thu ka gen nading, hong kikhaktan loh nadingin thu hong ngetsak un ci tangtang. Amen. Ka leh thumna simkhawm ni leh, amah zong mi gina lo mi mah ahih manin mite mawhna hangin biakna a pia hi bek loin ama mawhna hang mah hangin zong biakna a pia ahi hi. Lina simsuak ni ei. Tua bangin pahtawina a nei siampi lian pen nasep pen a sem dingte ama ut thu tawh a kisehtawm mawk hi lo hi. Siampi lian pen a sem ding amah mah a kisehtawm hi lo a, Aaron a kisap mah bangin Pasian amah a seh ahi hi. Halleluiah. Khatna pan lina kikal a bel mihing siampi lian pen koi banga hong pia, kua seh hi a, koi bangin a sep uh, a vaipuak uh bang hiam cih hong gen a, gen khin hi hang. Aaron pen a masa penpen i muh pen hi. Siampi masa. Tua mah bang Aaron guizui a siampi kizom sukin i Lai Siangtho sungah Melkhizedek siampi gui le Aaron siampi gui pen i khen theih nan Lai Siangtho i khiat dan tampi nuamsak hi. A guizui hong pai susuk pen Levi a tawpna hong pai in. Mate, ei siampi lian pen pa pen Levi, Judah pan hong kik bilbel mate. Bang hang hiam cih leh leitung siampi gui le tunglam pana hong pai pen kibang ngiat lo ahihna hong lahnop man hi. Halleluiah. Tua hi kei leh Israel ten amau upnop khat mah ci tentan, mittaw sialkhau le cih banga mate, amau cih khat ci tentan ahih cianga Lazarus tawh a thawhkik pen ni thum ma thokik thei napi in Judah mite pian ngei kan sese a ni thum khit tak cianga thosak kik pan. Bang hang? A pian ngei kan uh, a ngeina uh khenga Jesu a up ding uh Jesu in deih. Halleluiah. Ni thum ma in thosak kik hi leh misi ni thum ma a thokik mah hi. A thokik thei pawlkhat om mah hi. Ci kha ding uh ahih tak cianga ni thum khit tak ciang Jesu pai pan. Tua mah banga ni thum ni mah hong thokik. Tua hi lai munah zong siampi gui, leitung siampi gui paninah ei siampi lian pen hong piang lo a, ei a pen van pana hong pai pen hi. Halleluiah. Melkhizedek siampi gui kici-in Melkhizedek pen a pianna, a sihna, a banna ki-at loin tawntung siampi etsakna hi ci-in Lai Siangtho in na gen hi. Tua ahih maninah lina, ngana pa tungsiah, lina pa tungsiah teng pen leitung siampi lian teng thu a gen hi-in. Dena cih mah banga nailang gen ta lehang, ni nih ni thum tentan kipia kei ta lehang a tawpna thupi penpen bel a nuai-a ngana pan 10na hong gen nop bel. Tua siampi lian pen leitunga pen a gen nuam hi lo zaw a. Halleluiah. Nang le kei a dingin tuu si lo, keel si lo, bawngno site hi lo, ama sisan mahmah va kengin siangtho pen munah khatvei bek biakpiakna hong luina hangin siangtho paisuakna hong ngahsak. Halleluiah. Tua lungdamna thu ahi ve, mi khempeuh tua tangko ding hong ngen. Halleluiah. Hindute tawh, Muslimte tawh, Buddhate tawh bang hang? Jesu amaute tang ding si khin ta hi ven. Halleluiah. Siampi lian pen pan ZCA pawlpite a ding bek a si hi lopi. Zomite a ding bek a sisan manpa a lui hi lo napi in leitung buppi en un, leitung mite mawhna a puakhia ding Pasian tuuno en un. Jesu in ah leitung mi khempeuh i mawhna puakhia khin ta. Halleluiah. A man sem khin ta ahih manin hih thu tangko dingin, hih thu gen dingin hong kisawl hi lel ve aw. Topa'n a thakin mimal khat kim hong hopih cing kimciat ta hen. Hiah siamah cin no. Hih thu ahi ve a gen uh. A gamtatna tawh a lah man lo om inteh. Lungdamna thu ka genna hang un a piangthakte min mi bangzah cih zong ciamteh zo nawn kei ung ci. I Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Mi bangzah tawh lungdamna thu kigen cih ko sim zo nawn lo hi ung ci. Halleluiah. Taing tet taing sin. Mate, va pai ngiatngiat. Inn 40, aina le siamah nu. Buddhate lakah inn 40 Khristian suak cih pen khaiguai siampi lian penpa i pahtawina le tua siampi lian penpa in i gen ding, i nuntakpih ding a hong deih penpen ama sepsa thu hi a i gen ding. Halleluiah. Ei sepna teng gen a, khat le khat manah kipia a, khami ding kituh a, a nel ding kituh ding a, Khristiante i hun khempeuh a bei ding Topa hong deih lo a, Jesu a sisan mahmah tawh singlamteh tungah the finished work of Jesus Christ. Ken hih pen a Mangpau a tha ngah lua, nua siang, halleluiah, sum tawh ka gen khop uh leh aman zong tha na ngah lua hi ve. Sia i gen ding taktak pen ei sep hi lo in ah, the finished work of Jesus Christ on the cross. Kolosa lian 2 a neu 13, 14, 15na sungah eite a dinga hoih lo i mawhna kiciaptehna khempeuh singlamteh tawh hong phiatkhiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tawh kilhcipin a beisak ta hi. A beina thu, a kilhcipna thu, mi khempeuh a dingin hotkhiatna. Sumpi don tak ciang i sak zel. Amaute ding Jesu si khin hi ve, ci i sak laitakin ka khitui luang zel hi. Aw, hi taktak mai mate Topa. Kote mi khempeuh a ding nang si in ah a gen nangawn ko kizo lo zel. Nang sepsa lawmlawm ko a gen nangawn khat veivei ki-ap zo lo hi ta zen mate ci-in ah kei a kipan tuni-in ah mimal khat kim Topa thakin hopih ngiat ta hen. Mimal khat kim Topa thakin hopih ngiat ta hen. Pulpit mai-ah thumsa mite mai-ah i gen zong lungdamna thu mah hi a, a thupi penpen ute naute, siam maw siam lo ci a kitheihna, a kitheih lohna mun, na nasepna mun ah, na company ah, na boss te kiangah, na lawm na gualte kiangah, ka lawm ka gualte kiangah siam luat kisam lopi, a siam teng in gen un ci loin, leitung khempeuh ah pai kawikawi unla, mi khempeuh tawh lungdamna thu na gen un. Lungdamna thu i cih pen tua siampi lian pen i hong sepsak hi lo hiam? Halleluiah. Tu zingsangah biakpiakna i lui ding Tuuno na kilawm hi. Amah Pasian Tuuno zong hi. Pasian siampi lian pen zong hi. Halleluiah. Lei tuuno hi loin van tuuno hi. Tuni dongin Topa taklamah tu-in siampi zah, siampi nasep hong sepsak lai hi. Halleluiah. I mawhna i khelhnate adingin tuni thanem kisa ken. Jesu na et nak leh home cell ah na kikum kik un. Jesu bek mah mitsuan tinten na kikum unla, Topa sepsate mah na sut unla. Halleluiah. Jesu ensa Topan midik ah hong pomna. Ei, worship ka neih sungsung zong ka lungsim nin thei lo maw? Ei le ei ki-et man ei ve le. Ka lam sung ka seidei sung nangawn kei neh luate ci-in ah mate, khuangtumpa mahmah zong a bangci duadua le hong nawh pian le ka lam nuam ding hi ve. Ei e ki-et tak ciang om pahpah e, tua dan ahi na le om pahpah. Ahi zong singlamteh tawh nang le ki-et a manpa, a sem khinpa ngaihsun leng. Halleluiah. Music a kituak maw kituak lote a thupi pen hi nawn lo. Halleluiah. Amau a taih sitset sau a kituak pen ah hong tum ding a, ei a biate in Jesu liansak ding. Halleluiah. I mun tek pan ei khelh le zong i khelh dan hi mai ding a, ahi zong Jesu eite laizang hong let leh. Halleluiah. Aman daihna hong pia ding. Tu zingsang keyboard ka tum sawm le ging thei lo, a ging gingsak thei lo. Thangno tawh na zawt kei. Phamawh kei, Thangno Pasian deih lo hinteh, ci-in a guitar man in a, lungkia lamet bei mite lametna nangmah na hi. Lungsim tamzante nong hopih tawntung hi. Saul bang vul ka nuntakna vandai tuite hong pia in, pak bang etlawmin nong nosuahsak zel hi. Topa aw, nang kong bel hi. Worship teng kahto vo. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Ziat le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong ci, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Na kha, na lungsim, na lungtang khempeuh tua Jesu na pia hi. Tuni Pastor Appreciation ni-in Topa na lungsim na kha hong damsak ding hi. Na lamet beina pan lametna thak hong guan ngiat ding hi. A kibang ngiat lo hopihna, a kibang ngiat lo lawnna Topa ngahsak ding. Halleluiah. Kha Siangtho khat le lungsim khempeuh tawh mun pia in ah, a lian pen Pasian, kote lungsim lungtang tawh Kha Siangtho nangman na sem in ci-in ah, i liamkhiatna tak tawh eite hong lawng ding tua Kha Siangtho bek hi. Eite hong ompih ding tua Kha Siangtho bek hi. Aw, i kitansapna mun hong tel pen tua Kha Siangtho ahih manin ah, Kha Siangtho mah liansak in khatvei ei le ei ki-ap khawm lai ding hi a. Oh, ya ra ba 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 ra ki sha ra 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 ye. Oh, ya ra ba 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 ri ki sha ra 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 ye re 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 re. Kha Siangtho aw, nangmah hong lian pen aw Topa. Oh, ya ra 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 ri ki sha ra ma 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 ma. Nang lo i bangmah hi kei uh ei Topa. Nang lo i bangmah hi kei uh ei Topa. Nang lo i bangmah hi zo kei uh ei Topa. mimal kim tungah na vangliatnate, Pa Pasian nong it mahmahna thute a thakin hong pholak lai ngiat ta in. A keugaw leitangah, a dangtak leitangah na Kha, Kha Siangtho nangmah na tate sungah hong puasuk ngiat ta in. Oh, kote deihna bang hi kei ta hen. Kote geelna bang hi kei hen la, nangmah deihna bang hih lai mun hong tung ngiat ta hen. Kha Siangtho nangmah mun pian hehpihna phatin Jesu min suang kong kiau hi Pa Pasian aw. Amen. Tua Kha Siangtho khutbetna tawh pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Amen. Zingsangin ah mate lawp tek a, Pasian maipha zong ding pai zong om kha ding. Dam mel lo, ahi milmial a mate. Biakpiakna pia ding kuankhia zong om kha ding. Ahi zongin ah nili ni a siapa'n gen mah bangin ah, mittaw mi nih in ah Jesu a zuih pen a muh man vuah a zui hi lo na ci maw? A upna uh tawh zui ahih manin ah ei teng suaktasak pa pen Pasian, hong khahkhia khin pa Pasian ahih manin ah i suakta pah kei zong suahtakna tawh pahtawi khawm ziahziah ding. Amen. Khatvei suahtakna tawh pahtawi khawm ni ei ci, kiangah om i lawmte hopih ni ei maw, maitai kawm sa na. Amen, amen. Halleluiah. Khut beng khawm ziahziah ni maw? Satan hong hen cih pha, Jesu nong khahkhia zo, ka kuanletna khempeuh hong zawhsak khin zo. Gualzawhna la in sang ing, gualzawhna cialte khai ing, lam in ciang in Topa phat ing. Satan hong hen na khau khempeuh, tu-in Topa Jesu in singkhuam tungah hong phelkhia zo hi. Kei suakta zo hi. Mawhna kong sung pan hong khumkhia zo hi. Ko Jesu in kei suakta zo, kei suakta zo hi. Mawhna kong sung pan hong khumkhia zo hi. Ko Jesu in kei suakta zo hi. Hey! Halleluiah! Ka hoi Topa. Satan hong hen cih pha, Jesu hong khahkhia zo, ka kuanletna khempeuh hong zawhsak khin zo. Amen. Halleluiah. Gualzawhna la in sang ing, gualzawhna cialte khai ing, lam in ciang in Topa phat ing. Hey! Satan hong hen na khau khempeuh, tu-in Topa Jesu in singkhuam tungah hong phelkhia zo. Amen. Halleluiah. Kei suakta zo hi. Mawhna kong sung pan hong khumkhia zo hi. Ko Jesu in kei suakta zo hi. Mawhna kong sung pan hong khumkhia zo hi. Ko Jesu in kei suakta zo hi. Halleluiah. Eite suaktasak pa, misuan tawh min lawmna tak tawh pahtawi khawm ziahziah. Hey! Satan hong hen na khau khempeuh, tu-in Topa Jesu in singkhuam tungah hong phelkhia zo. Satan hong henna, hey! Satan hong hen na khau mahmah zong suaktasak hong damsak pa Pasian hi. Tua mah lungdamna tak tawh pahtawi khawm ziahziah lai ding e. Van le lei piangsak Pasian, ni le kha piangsak Pasian, ka nunna na hong bawl ka Pasian. Nitang le khua tui hong tuk ciangin an hong lasan na vanglian na kong phat hi ka Pasian. Amen. Topa aw, ka lungdam hi, nisim aw, lungdamsak hi ka hin lai teng, na min ka phat den ding. Amen. Lunggim tawh nang kong phat ding, lamna tawh nang kong phat ding. Halleluiah, na min thang den ta hen. Tuni in kei a ding hun hoih hun nuam hong kipia Topa tung lungdamna ka ko ding hi. Lungdam kong piakna pia in Topa ka pahtawi ding hi, ka hatna teng tawh a min ta. Amen. Topa aw, ka lungdam hi, nisim aw, lungdamsak ka hin lai teng, na min ka phat den ding hi. Lunggim tawh nang kong phat ding, lamna tawh nang kong phat ding. Halleluiah, na min thang den ta hen. Halleluiah. Lungdamna tawh nang tungah lungdamna kong ei Topa. Oh, halleluiah. Vanah leng vasate, gamlak unaupa-te in ka nunna nisimin tha hong dim zel. Amen. Topa aw, ka lungdam hi, nisim aw, lungdamsak. Oh, nangmah sungah lungdamna thak nong guan teh. Hey, halleluiah. Halleluiah, na min thang den ta. Tuni na a ding hun hoih pen hi. Hey, halleluiah. Hun hoih hun nuam hong kipia Topa tung lungdamna ka ko ding hi. Lungdam kong piakna pia in Topa ka pahtawi ding hi, ka hatna teng tawh a min ta. Oh, Topa aw, ka lungdam hi, nisim aw, lungdamsak hi ka hin lai teng. Oh, na min hong phat den hi Topa. Lunggim tawh nang kong phat ding, lamna tawh nang kong phat ding. Halleluiah, na min thang den ta hen. Khat veivei nek ding nei lo, khat veivei silh ding nei lo, ahi zong Topa hoihna ka phawk hi. Amen. Vanah leng vasate le gamlak unaupa-te in ka nunna nisimin tha hong dim zel. Topa aw, ka lungdam hi, nisim aw, lungdamsak ka hin lai teng, na min hong phat ding hi Topa. Lunggim tawh nang kong phat ding, lamna Nang i suan uh ei Topa. Hong suantasak pa nang pahtawi uh ei. Oh, kamsak pa nang pahtawi uh ei. Oh, ria ra ba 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 ria. Hei ha ha. Hei ha ha. Hei che che. Hei chi chi. Hei chi che. Hei chi che. Hei cha cha. Hei cha cha. Hei cha cha. Ra chai ra chai ra chai. Hei ya ra ba ra ba ra ba ra cha. Hei ya la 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 la. Lungdamna tawh nang pahtawi uh ei Topa. Lungdamna tawh nang pahtawi uh ei Topa. Lungdamna tawh nang pahtawi uh ei Topa. Hey, ya la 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 la. Hey, ya la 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 la. Hey, cha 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 ra cha ra cha. Hey, cha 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 cha. Hey, ya la ba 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 ba. Hey, cha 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 cha. Hey ha, hey ha, hey ha, hey ha, hey ha, hey ha, hey cha, hey cha, hey cha, hey cha, hey cha, hey cha, hey cha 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 cha. Hey cha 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 cha. Hey cha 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 cha. Hey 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 cha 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 cha. Hey cha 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 cha. Hey cha cha. Hey cha cha. Hey cha cha. Hey cha cha. Ra cha ra cha ra cha ra cha ra cha cha. Hey sha ba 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 ba. Hey sha ba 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 ba. Hey sha cha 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 cha. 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 Hey sha cha cha. Hey ha, hey ha, hey ha, hey ha, hey ha, hey ha. Hey cha cha, hey cha cha, hey cha cha, hey cha cha, hey cha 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 cha. Hey cha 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 ra cha ra cha. Oh yeah, hallelujah. Yeah, ra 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 ra, yeah, yeah, ra ba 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 ba. Hey, yeah, yeah, la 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 la. Oh, ka lawm pen Pasian, nang liansak uh ei Topa. Oh, phatna khempeuh nang a hi Topa. Hukzawhna khempeuh nang a hi Topa. Yeah, ra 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 cha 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 cha. Oh, sha ba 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 ba. Hey, sha ra cha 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 ra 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 ra. Hong suantasak pa. Ka mawhna ka leibat khempeuh hong losak Jesu aw, lungdam uh ei Topa. Ka kha leibat khempeuh nong piaksak khin zaw. Jesu aw, nang pahtawi uh ei Topa. Oh, ya ra ra ri ke shi. Hallelujah. Pa Pasian in eite suaktasak bek hi kei. Hong lungdamsak bek zong hi kei. Eite tawh a kibangin a suakta zo nai lote zongin, i innkuan sungah, i mimal nuntakna sungah, i pawlpi sungah, i gam i leitang sungah, Pa Pasian in ama it bangin na nei dingin eite khatvei hong sawl lai hi. Ama muh bang a mu ding i lungsim i lungtangte a kiging dingin a Topa in hong deih hi. Khatvei lungsim khempeuh tawh kiko khawm lai-in, nang deih bang lungtang hong guan in Topa. Nang muh bang mu theisak in ci-in khatvei Topa tawh kiko khawm lai ding hi hang. Nang muh bang hong mu theisak in. thuk zawn tel nuam hi. Meigong tengah na it bang it ing. Hong mangthangte, hong mangthangte na it bang it nuam hi Topa. Na khut na khe ka le uh hi nuam. Na lutang sung a thuk zawn lungsim khempeuh tawh. Meigong tengah na it bang it, nang it bang aw Topa. Nang it bang it nuam hi Topa. Na khut na khe ka le uh, na hong kimuhna ding. Na lutang sung, khat vei lai lungsim khempeuh tawh kiko khawm lai ni. Meigong tengah, meigong tengah na it bang it ing. Ka mangthangte, ka mangthangte na it bang it nuam hi Topa. Na khut na khe kam le uh hi nuam hi. Na lungtang sung a thuk zawn tel nuam hi Topa. Na deih zo ung e. Na maipha sel khin maw Topa aw. Nangma lungtang kisaina hi nuam ung e. Na lungtang kisaina hi nuam ung e. A tawntungin Topa, na lungtang, na lungtang tuak nuam hi Topa. A tawntungin, a tawntungin Topa. Oh, ya, la, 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 la. I lungtangna zahzah, i dangtakna zahzah Topa kiko khawm lai ni. Na lungtang nuam hi. Na lungtang kisaina hi nuam hi Topa. Ka kampau siate uh hi lo, ka gamtat siate uh hi lo. Kha Siangtho aw, na deihte theisak in aw Topa. Nang itte theisak in aw Topa. Na uh bang mu theisak aw Jesu aw. Hey, la, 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 yeah. Na hong lian pen in aw Jesu aw. Na khut na khe nuam uh ei Topa aw. Nang hong kimuhna ding. Oh. Topa, na tate in hih lai munah nang kong bia uh hi. Nong it na tate hih lai munah nang kong pahtawi uh hi. Nong it na tate in hih lai munah nang kong liansak uh hi. Oh, ukzawhna, vangliatna, phatna khempeuh nang ah hi tawntung ta hen. Pa, tuni-in kote nong it na tate in na khephung hong zuan hi ung. Nong it na tate in na khephung hong kawi hi ung. Nong it na tate in nangmah kong zuan uh hi. Damlote tuah damna hong pia ta in. Lamet bei mite lametna thak hong guan ta in. Ma kihong thei lote ma hong honsak ta in. Oh, na itna le na hehpihna thupha innkuan bangkua sung kicingsak ta in. Oh, Topa Pasian, pawlpi mite neu peuh a lian pen dongin nangma kiang pan hong pai daihna nopna, hih hun nunung sung leitung siat theihna kawmkalte lakah na phatna, na dikna, na hoihna tawh hong tuam ta in. Sepna, bawlna, sumtumna, pusuahna, lawhcin daupai gualzawhna thupha hong pia ta in. Nangma deih teng deihsak inla, nangma itte hong itsak ta in. Meigong tagah cimawh bei dongte adingin thupha hong hisak ta in. Oh, nang kha mangthangte adingin Topa ka nuntakna uh a kizang thei, ka neihsa sum le paite uh le ka pilna ka siamna tawh a kizang thei na tate hong hisak ta in. Tuni-in Topa nangmah kong bia uh hi. Ka tuite uh lak pan natnate hong lakkhiatsak ta in. Oh, ka ante lak uh pan natnate hong lakkhiatsak ta in. Ka gante uh pungsak inla, ka neihsate uh pungsak inla, oh, ka lungdamnate uh pungsak inla, oh, ka galte hong sukmangsak ta in. Ka mai uah pai inla, kote ading kongkhakte hong honsak ta in. Singzawl kongkhakte hong sahtansak inla, oh, kote a hoih kongkhakte hong honsak ta in. Oh, a hoih lo kongkhak khempeuhte hong khaksak ta in. Nang a minthan nading, na vangliatna ka muh nading uh ahih leh Topa ka masuan ka maban uah lawhcin daupai gualzawhna kongkhakpite a thakin hong honsak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangmah hi tawntung ta hen. Ka neih lai hun khempeuhte uh nangmah khutkuak muanhuai sungah ap in. Ka Topa Jesu min suangin nang hong bia in ah nang kong pahtawi khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 Nuam a ngei guai. Tuni hong makaih ding upate, hun i piak sungin mate, tutna a mailamah neh kul ci ei leh, Sia Piang kahto hen la mate. Shalom, shalom. Tu zingsang i Topa'n hun pha hong pia in ah, biakpiakna lui dingin ah, ama min phat ding, ama min pahtawi ding, ama min liansak dingin ah hong pai khempeuh Topa'n a zah tampi in ah thupha tawh hong thuk ta hen. Natna satna tawh hong paite damna hong pia ta hen. Lungkham sinkhamte Topa'n lungnopna daihna hong pia ta hen. Damlo mite ahi zongin ah kha thu ah a zawngkhalte Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni in ah siate pahtawi ni ci in ah ni calendar ni i vawh ni mah bangin ah tuni in ah siate a pahtawi ding mimal kim zong siate bek a pahtawi hi lo in ah i Topa Pasian a pahtawi hi hang a, i siate tungah a kilangsak hi hang cih a thakin a kiphawk ni. In ah den ciang Sunday School te a man uh ciangin ah hong theisak un lan maw. In ah tuni in ah i hunte zong kigak ahih manin ah, maithak muakna pai ni lan. Den ah i gen khitsa siamah Cin no khatvei hong ding lai hen no khatvei a mu nai lote'n khutbetna tawh muak ni. Amah pen Zangkong pana Malaysia hong pai ceuceu hi ei, khutbetna tawh muak ni ei. Lungdam mahmah ei, na tutsak o leh. Tua lo in ah mipi lam panin ah khatvei ZCA biakinn ah khatvei kong kikhopna hi a ci i om leh hehpihna tawh na khut hong lam vo. Na min hong gensak lo ding, na khut hong lam vo. Ei, lungdam ei, khatvei hong dinsak o leh, hong dinsak o leh. In ah mipite in ah i khutte ama lam ngat in ah Pasian tanu aw, tanu mete, numei khat bek mete. Tapa khawng om khak leh. Pasian tanu aw, Topa'n thupha hong pia ta hen. Ci ni maw, thum vei. Khat, nih, thum. Pasian tanu aw, Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian tanu aw, Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian tanu aw, Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei. ZCA ah nong kikhop manin ah aw angtang mahmah hi ung. Nidang ciangin ah zong kikhawm zel in cih tua hong zasak ung ei. In ah Sunday School te hun pia ding hang a, tua khit ciangin ah thupha piakna, thungetsakna numa ngekin hong neihsak ding. Tua khit ciang church choir khangno lam panin ah hong ding ding uh a, tua teng khempeuh khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Naupangte thupha pia ni maw, ka dang ing hian hang ngen ning ei. Itna le hehpihna tawh kidim a ka nuntaknate uh nisim naisim hong cingkem tawntung vanglian Topa, na tungah lungdam lua ung ei Topa. Tuni-in ah hun hoih hun phate nong pia a Topa, nitang guahtuite a khawnkhongin hong zangsak in ah, aw Topa Pasian aw, nong gupkhiatna nong itnate a khawnkhongin hong tangsak, hong sangsak vanglian Pasian, na min siangtho kong pahtawi uh hi. Minthanna le pahtawinate tang ngiat ta in. Topa aw, tuni nangma thawhkik ni, aw nipi siangtho ni-in Topa Pasian aw, siampite pahtawi nipi ni-in ah Topa, hih lai-ah nong piaksa tu le tate Topa, naupang, aw Topa, hih zah bangin Topa nangma hong pahtawi in, siate pahtawina late sa in ah, aw Topa, nangma kammalte hong phat in ah, cidam ludamnate nong piaksak manin na tungah lungdam hong ko ngiat ung. Topa Pasian, nong piaksa tu le tate khempeuh in Jesu min tawh a thakin thupha ngah ngiat ta uh hen. Tuni-in ah Topa, nangmah mel a sel ahi Topa Pasian, nangmah lim le mel hong kilangsak siasia mahte, aw pahtawina late sa in ah Topa, pahtawina Topa nangma kammalte a sim uh mah bangin amaute nuntakna sungah zong Topa, a neu tung bua kipanin ah, piaziat le vei-ah Topa, lam pialsak thei Topa Pasian, siatna namcinte tawh kipelsak inla Topa, a neu tung bua kipanin Topa, Kha Siangtho hong piaksak inla, nangma ciaptehnate ngah kim uh henla, gupkhiatna lampi ah amaute hong khaksak inla Topa, vantung tuuno laibu sungah khat zong a min uh pelem lo dingin nangma hehpihnate amaute mikim tungah hong kicingsak ta in. Pa Pasian, amaute nuntakna nangma thu tawh khanglianin Topa, nangma theihna tawh picingin Topa, aw Topa Pasian aw, nangma khut le khe, nangma kam le muk le nangma lungtang a tuak tanote hong hisak kim ngiat ta in. Nu le pa kipahna tate hi uh henla Topa, siasia mahte kipahna tate hi uh henla Topa, nangma hong piangsak Pasian lungtang kisa in ah, lungtang a tuak, lungsim a tuak tanote hi ngiat ta uh hen. Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Tuni-in ah Topa, hong pattahsak siamahte khempeuh zong tuni-in ah Topa, nangma min mah tawh thupha pia ngiat ung. Vei le ziat thei lo Topa, hih naupang note lungdam ung ci-in zong lungdam a ko thei nai lo naupang note, nangma kammal tawh Topa hong pattahsak in ah, amaute hunte hong piakkhiatsak in ah Topa, itna lakin Topa, nangma adingin amaute Topa hong kipiahkhiatna tungtawnin ah, kote in ah bangmah Topa thukik zawhna ka neih loh uh hangin, amaute sepna bawlnate nangman hong ciaptehsak ngiat ta in. Pa Pasian, a genkhiat uh kammalte, a genpih uh Topa nangma hoihnate le Topa a nungta Pasian na hihnate, naupang note adingin Topa khaici manpha hi ngiat henla Topa, amaute khut sungah Topa khangno naupang Topa a tultul Topa Pasian, nangma singlamteh phungah hong kai zo le nuntakna thak a pia zo, aw Topa Pasian, a pattah zo siasia mahte hisak kim ngiat ta in. A sep a bawl mahna ciat vuah maipha in dawntuah den henla Topa, thukikna Pasian nangmah in Topa, ka vantung bek hi loin Topa, hih leitung mahmah ah zong a deih a sapnate uh na kicingsak inla, na maipha le na hehpihna le van thupha, lei thupha, kha thupha namcin tawh amaute innkuan ciatciat ah Topa nangma hehpihnate Topa Pasian na ngahsak kim ciat ta in. Tuni-in ah Topa, nute sungah om lai Topa, naupangte zong, aw Topa, naungekte zong Jesu min tawh thupha pia ngiat ung ei Topa. A suah hun uh ciangin Topa, ki-at kikhei kul vet loin ah, aw Topa, kisam ding sum le paite nangman hong siksak inla, aw khut kim khe kimin pumpi kimtakin Topa, nauno melte zong Topa Pasian nong muhsak lai nadingin, nute mimal kim Topa, naupaite khempeuh zong Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Lungdam ung, na hehpihna kote adingin kicing hi Topa. Tuni-in ah Topa, naupangte ading ahi zong, aw siamahte ading ahi zong, Jesu khat bek min suangin na hehpihna ngenin na khut vanglian sungah amaute nuntakna hong ap ung. Thupha namkim hong piaksak in, vanglian a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Appreciation Sunday ahi mah bangin ah, ko Sunday School lam pan zong mate siate, pahtawina piak nopna le tawm thugenna nei nuam ing. Kei kong dingna pen naute thusiamna tu mate, khangluite pau dan le a taltak pen mate cina. Thugen ding hang seh ahi manin ah maw, kei zong thumang takin ah i ung dingkhia hi ing ah, a masa pen in ah maw, hih banga siate pahtawi ni ngomkhiat nadingin ah mate, siate i neih theih manin ah maw, lungdamna ko hang mate, tua zong Pasian hong piak thupha lianpi hi in ah, Lai Siangtho Hebrew a lian 5 a neu 4 hong sim nuam ing. A khatna pan bang sim leng zong kicing hi napi in ah a lina kong telkhiatna pen tua bangin pahtawina a nei siampi lian pen nasep, siampi lian pen nasep pen a sem dingte amau ut thu tawh a kisehtawm mawk hi lo hi. Siampi lian pen a sem dingin amah mah a kisehtawm hi lo a, Aaron a kisap mah bangin Pasian in amah a seh ahi hi ci maw. Tua mah bangin ah siate zong amah ut thu tawh a teel hi le pen mate teel masa het lo ding. Ahi zongin ah, Jonah bangin ah Pasian in a sawlna mang lo in ah a tai kik hang a mate, Pasian bang cia Pasian in kai kik veve maw, amah deihna cih bang hi in ah, siate in Pasian deihna bang a mate, nuntakpih in ah thu le la kammal tawh hi zongin ah, hong thapiaknate uh tungah zong maw lungdam ko hang, bek tham lo in ah, amau zong mihing ahih mah bangin ah khat veivei ciang lungkia thanem in ah om kha ding maw. Ahi zongin ah amaute i thanemna lungkiatnate tungah mate, kinga lo le puk lo in ah maw, Pasian thu sung mah ah misuan teutau in ah a omnate uh, a cihtaknate uh mate bangzah ta in ah ei a ding a thupha hiam maw, tua a thakin ah hong musak in ah, ei mipi le pawlpi lam pan zong en, pawlpi mite lam pan zong bangmah amaute lungkim zah dong a bawl zo lo ding hi mah ta se leh amau mahmah in ah Pasian a itna ngiat tawh maw, ama pangnate uh pen Pasian in mawksuaksak lo in ah, lei thupha, van thupha maw ngahsak ding cih lamen mahmah hi hang. In ah ko siamahte in ah maw, siate pahtawina letsong piaksak ding ahih manin ah siate zong hehpihna tawh mai-ah hong paisak un la. Lungdam ei le maw, hong sangsak siate, siamahnu tungah zong lungdam mahmah maw. Bangmah cih, letsong in bangmah cih taktak kei leh kong itna uh maw, kong lakkhiatna uh hi ci. Lungdam ei in vekpi tungah. Siate pahtawina la hong sa khangnote ahi zongin ah, Pasian kammal ahi zongin ah, phatna lasakna tawh Sunday school te ahi zongin ah, thupha hong piaksak numa ngek ahi zongin, Topa'n thupha hong piaksak kim ta hen. Thuzaksak ding tawm khat om ahih manin ah hong zasak samsam ning inla, zing ciang mopawi om in ah, Tangmuangpi le Liamama in i om kha hia, hehpihna tawh na khut hong lam dih vo. Om maw, hong dinsak vo, hong dinsak vo, hong mu nuam ngiat ung ei. Lungdam mahmah ei, khutbetna pia ni ei. Na tutsak kik vo le. Amau zing ciangin ah mopawi bawlna hong nei ding uh ahih manin ah, sun 12 in ah a mopawi hun uh ah pawlpi mi khempeuh zong hong cial uh ahih manin ah, i vekin ah i pai kim theih nadingin ah hanciam ni. Tua ciangin ah pawlpi lam panin ah zong amau hangin ah lungdam ko hang ei. Tua le, khangnote makaihna tawh kilawmtatna nunga i zaksak sa mah bangin ah, 21 ni maikal Monday ni nei ding ahih manin ah, tua tengah a kihel ding khempeuh, a pai ding khempeuh min sazian pia ding maw. Khangno makaite tungah min sazian pia ding, bang hiam cih leh futsal sui ding. Nitak Monday nitak, maikal Monday nitak, nai 7 le lang panin ah, biakinn panin ah bus tawh kipai khin nuam ahih manin ah, bus bangzah gel ding, ahih kei leh team bangzah gel ding ci ahi zongin ah, kithei nuam ahih manin ah, a kihel ding peuhmah in ah khangno makaite tungah min piakna tua nei ding hi hang cih kizasak hang ei. Tuni pawl ap ding a om a leh, den ciangin ah, kikhop man ciangin ah, siate le upaten pawl apna hun kigel ding a, tu sungin ah kihih lo ding hi cih kizasak hang ei. Khai le, tuni in ah, tu in ah piakkhiatnate thupha san hun nei nuam ahih manin ah, hong apsak dingin ah Upa Pa Tuang sam ni ei leh, tua le a kisehsa a kaikhawm dingte hong kiging un. Tua sungin phatna la hong nei dingin ah Kimpu. Sumpi dong a huh, Pa Mung na huh pak ve leh. Pa Thang, Pa Thang, Pa Thang pu nang zong na huh pak o leh. Ka lei man le sumpite apna nei ni leh. Itna hehpihna tawh kidim ka nuntakna hong kem vanglian kong biak uh Topa Pasian, Topa na tungah lungdam ung. Kal khat sung tawntung ka sepna ka bawlnate uh ah Topa nangman hong cingkemin, lauhuaina a zum a hiam, accident theihna, mat le hen theihnate tung kipelhsak in. Topa tuni nangma ni siangtho ni, Topa nangma nasem, Topa siate pahtawi ni hun sungah Topa hih bangin hun pha ngahsak kik na him, Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa tuni in Topa nangma maipha hong zong, biakpiakna hong pia, hong luikhia, Topa na tate in lungsim pumpi tawh biakpiakna hong lui mah bangin, Topa nangma piaksa thupha sawma khat tawh ei zongin, mission tawh ei zongin, Topa citpiakna tawh ei zongin, Topa tuni in siate pahtawina, Topa nangma thupha lunggulhin Topa Pasian hong kipiakhia, Topa lungsim pumpi, sum le pai nuntaknate Topa nangman hong sansak ngiat ta in. Topa a zatna, a kizeknate Topa nangma minthanna hisak inla, o kha mangthang kimatna, Topa Pasian mi cimawh, mi haksa, mi genthei mite in Topa nangma maipha muhna hong hisak ngiat ta in. Tunin biakpiakna lungsim pumpi, sum le paite Jesu nangma khutkuang muanhuai sungah apin thu kong ngen uh hi, vanglian Topa Pasian. Lungdam ei mate, tuni hih bangin siate pahtawi ni hunah amau a pahtawi thei dingin hun pha ngah ka hih man lungdam ing. Tuucing Hoih Siate cih tawh pahtawina la hong sa ning. Hih bang zingsim leitung tongka i nuntak sung hong piangsak pa thei loin i omna pan itna tawh siansin thu an bang hong muam uh maw? Siansin thu hamsul bang i zuih theihna ding hong pantah hong hilh a, lam man hong tawnsak Topa Tuucing Hoih Siate aw, khan kung sawt tang bang dam ding sian in hong siam hen. Topa lenggah huan sung nasemna haksat thuakin a mangthang khate ading genthei nong thuak uh maw? Khitui tawh na vawhte uh tun phungcing ta ung e. Siansin thu hamsul bang i zuih theihna ding hong pantah hong hilh a, lam man hong tawnsak Topa Tuucing Hoih Siate aw, khan kung sawt tang bang dam ding sian in hong siam hen. Topa lenggah huan a ze-etna huihpi bangin hong nawk hang lungkia lo aw. Topa mitsuan kawmin mah bang na pannate uh kum sawt hong huai lai aw. Siansin thu hamsul bang i zuih theihna ding hong pantah hong hilh a, lam man hong tawnsak Topa Tuucing Hoih Siate aw, khan kung sawt tang bang dam ding sian in hong siam hen. Siansin thu hamsul bang i zuih theihna ding hong pantah hong hilh a, lam man hong tawnsak Topa Tuucing Hoih Siate aw, khan kung sawt tang bang dam ding sian in hong siam hen. Sian in hong siam hen. Sian in hong siam hen. Siate Topa'n thupha piaksak hen ta hen. Pahtawina la hong sa Kimpu zong siam mahmah hi mate. Amah ahi zongin ah biakhiatna tawh biakpiakna hong lui a ta mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai le tu-in ah pawlpi lam pan ahi zongin ah, nupi lam pan, cell group lam pan, khangno lam pan ahi zongin ah, siate pahtawina hun la nuam ih manin ah, upate hong masa hen la, tua khit ciang nupite, tua khit ciang khangnote, tua khit ciang cell group pan ahi thei, a pia thei ding a om teng Tua teng kizom hen lan, tua teng khit ciangin ah mimal a a pia nuam i om a le zong hiah bung khat kigel in ah, i mun lem lo ahih manin den ciangin ah, Upa Pa Mong in ah hih bung hong paisak mai hen lan mete. In ah mimal a pia nuam omten tua tengah olno taka kipia thei ding hi. Tua khat kizasak khol a ngei maw? Khai le hun hong la dingin ah, upate Pa Kham Pu le Pa Khai hong makaih dingin amaute gel sam hang ei le. Ama hong kithawi sungin ah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Jeremiah a lian 3 a neu 15. Jeremiah a lian 3 a neu 15. Ka thu a hong mang makaite kong pia ding a, amaute in pilna le siamna tawh note hong uk ding uh hi. I simkhiat a kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Pilna le siamna, Pasian zahtakna, Pasian itna tawh eite hong makaih, eite hong kem siama a kicingin ah nei ahih manin ah nakpi takin lungdam hi hang. Khai le upate hun pia ta ni le. Hale, lungdam hang ei. Pasian in cidamnate hong pia zel mate. In hih danin ah pastorte pahtawina cih i gel kei hangin Pasian in ah hun manpha hong pia kei leh a kibawl thei lo ding mate. Tuate kawmkal ah Pasian in cidamna hong pia. I gel i sawmnate tuni in zang thei ding hun pha pia men Topa tungah lungdam ko masa hang. Kum khat khit kum khat pastorte pahtawi ni ci-in, i bawlnate ah mate, Pasian in ei teng mah hong zang ahih manin zong lungdam hang. In piakkhiat theih ding mate, Pasian sumpi te i sepbawlna pan a i ngah i cihtaknate, sawma khatte, biakinn ah tung i tut tantanna hangin ah Pasian nasem pastorte pahtawi ni in, sum le pai tawh zongin, val le na tawh zongin, a hun tak ciangin ah, i bawl theih zelna pen ei pawlpi mite cihtakna le Pasian i lunggulhna, i dangtakna, Pasian hong kamvaikhak i sepna hang ahih manin ah, lungdam hang. Tu-in ah in pai ni in ah, a beisa hi leh, a van, ahih kei leh a tuamtuam van kibangsak ding cih dan khat a kigel mate. Tukum tak ciangin siate zong mihing mah ahih takteh, mihing mah ahih takteh a kibang mah a pia hi hang ei. A van, a sum zong a kibang siset mate. In ah a kibang mah a pia hi hang ei cih tua gen nuam hang. In ah, hih piakna hangin ah, pawlpi khat le khat ah mate, kisialh nading bangci om hi lo in ah, Pasian in ei teng mah hong zangsak, a kum sim, a kha sim ah hong pungsak, member hong behlap ahih manin zong, Topa tungah lungdam ko hang. In, i piak ding sum pen i gen dia, za nuam maw? In, siate hong gen i ngak mai dia leh. In ah, a masa in ah sia teng mate, a vekin hong kahto photphot hen la. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. I siate tungah zong lungdam mahmah hang mate. In, a nei a nei lo, a hat a hat lo ci hong deidan het lo in ah, a kibang kim ah hong en, hong vei, hong it, hong khual, hong deihsak mahmah sia teng i neih manin, Topa tung le siate tung mahmah nakpi tak lungdam hang. Letsong hong piaksak dingin pawlpi sungah mate, a kum tam a i ngak, a kum tam penpen a i ngak, Pa Suan Mualbem le Pa Mung mate, Nu Niang Thei i pa hong kahto hen la, a mote nih mate, Jesu min tawh a sam hang. Pa Suan in ah, nih tang piaksak ding maw, Pa Suan in ah, siapa le Sia David, khat hong man, khat hong man khit ciang, man zaihte mate hoih tak na zaih un la. In, nungkum hi leh bangci dia kizaih kim lo maw. In, siapa in hong piaksak phot hen aw leh. Pahtawi ziazia ni le lungdampihna. Na ding. Sia David hong piaksak leuleu hen aw le. Lungdam ei le, Pa Suan. Zen ding lai o, ding ciang. Mate, ton khat ton ni. Khutbengna tawh pahtawi ziahziah nei le, lungdampihna. Lungdam ei le, Pa Mung. Siamah Cingnu piaksak leuleu ding hi. Lungdam ei le, Khawl Lai Ni in pastor mundang pan hong paite zong thupha i paihpaih i puakpuak mah bangin pawlpi mite in zong tuni a thakin khatvei pastor-te pahtawina in thupha paih ni. A lianpen Pasian nasem pastor-te aw, Jesu min tawh thupha ngah ta un. Ci ni, i lo thei dia? Vei thum ci ding mate. A lianpen Pasian nasem pastor-te aw, Jesu min tawh thupha ngah ta un. A lianpen Pasian nasem pastor-te aw, Jesu min tawh thupha ngah ta un. A lianpen Pasian nasem pastor-te aw, Jesu min tawh thupha ngah ta un. A lianpen Pasian nasem pastor-te aw, Jesu min tawh thupha ngah ta un. Amen. Lungdam ei le. Tukum a i piak pen nungkum hi leh 5000 kipia mate. In genkhia ni in, zong thusim hi lo ahih ciang a mate, i vek a i piak ahih manin ah mi khat tak ciangin ah 6000 ta kipia hi cih tua pulak hi hang ei le. Ei le. Siate khe khamsak mahmah ni maw? Themvei ong dinsak lai bo le maw siate. Inah ko zong ZCA nupi lam panin ah maw, lawmte inah Tangzang dingin ah kei hong sehna tungtawn inah nupi bup aitang inah kei hong ding hing cih tua a masa in ah gen nuam ing. Inah themcik maw, siate ni ahih manin ah kum khat ah i siate ni pen ni khat bek mah a kibawl ahih manin ah, siate i itna hi zong mate, siate tungah maw, i nupi teng khempeuh tangin ah ka gen nop uh pawlkhat hong gen nung cih maw, tua hong pulak nuam ung ei. Siate i tuni in ah siate pahtawi ni in ah mate, i sia teng li pen khat bang dam lo in ah, lupmun tung ngak khawng ahih kei leh zato tung khawng om zenzen leh maw, hih zah a ei teng pen lungdam thei lo ding i hih manin ah, sia teng zong Topa'n tuni in ah cidam takin ah, siate pahtawi ni in ah damna hong piaksak manin ah Topa tungah lungdam ko masa hang ei. Topa in ah minthannate tang ngiat ta hen. A masa in ah maw, nupi bup aitang in ah, siate pen nambat khatna ah hong it ung, hong zahtak ung cih tua gen nuam ung. A nihna ah i thuman ding pen, na thu kong man khit zawh nai loh uh a om leh zong hanciam lai ung. Thu man sawm mahmah ung cih maw, tua hong gen nuam ung. Tua ciangin ah, Pasian nasem siampite khut dompih ding pen ka hanciam mahmah uh hi cih maw, tua zong gen nuam ung ei. Tua ciangin ah tu zingsang siate a dingin ah thungetsak kua teng ci leng ka vek vua khut hong lam ding ko ciang a maw, nupi khempeuh in pen siate a dingin ah thu ngetsak den hi ung cih tua thu li hong pulak nuam ing. Tua tungtawn in ah maw, Lai Siangtho mun li hong sim nuam ing maw. Inah Thessaloni khatna a lian 5 a neu 13na ah, amau nasepna hangin amaute nakpi takin itbawlin zahtak un ci maw. Tua manin ah Topa kammal tungtawnin hong it ung, zahtak ung ci tua a masa in ah hong pulak ka hi hi. Tua ciangin ah, a nihna ah, Hebru Lai Siangtho a lian 13 a neu 17 ena maw. Na makaite uh thu na mang unla, a genna uh bangin na ngamta un. Pasian kiangah amaute in a nasepnate uh a pulak ding ahih manin tawlnga loin note hong lunghimawh tawntung uh hi ci. Ina dena mate khatna ah zahtaka i it i hih manin ah mate thuman ding pen hanciamciam hi ung cih tua Lai Siangtho kammal tungtawn in ah a gen nuam hi ung. Tua ciangin ah thumna ah Paikhiatna a lian 17 a neu 12na. Ahi hangin Moses a khut kham hi. Tua ahih ciangin amaute in suangtum khat la-in ama nungah koih uh a, ama nuai-ah koih uh a, tua tungah amah tu a, Aaron le Hur in a pang khat tuak panin a khutte len uh hi ci. Hih lai munah mate i siate zong gim thei, tawl thei, bah thei uh ahih manin ah Pasian siampite khut letsak ding, ban domsak dingin ko zong ka thungetna ka ki-apna uh hi cih Topa kammal tungtawn in ah kipulak hi hang. Tua ciangin ah a lina ah ka simnop Lai Siangtho in bang hiam cih leh Efesa a lian 6 a neu 18na. Kha Siangtho tawh kopin a tawntungin Pasian kiangah na kisapna khempeuh uh genin na thum unla, tatsat loin Pasian mite adingin thu na ngetsak un ci. Hih lai munah pen khat veivei cianga pawlpi mite i, ei Pasian taten mate thungetsak ding pen siaten ah ei tung bekah tavuan a nei dana kingaihsun thei zel e maw. Ina i siaten thungetsak ding hi cin pawlpi miten pen siate i thungetsak ding pen kiphawk lo maw taw, a ngeina dana zong kingaihsun vet lo thei maw. Ahi zongin ah amaute pen ei mi ei muai teng tang dinga mate tangmi a ding uh hi mawk ahih manin ah thungetsak a kisam mahmahte ahih lam mate amau zong khami hi nai lo ci le sa tawh a nungta lai uh ahih manin ah eite zong pen siate adingin ah thungen thei dinmun in ah thungetsak ding dinmun ah Lai Siangtho in ah hong ciapteh a tate hi hang cih tuni-in ah siate tungah maw hih Lai Siangtho tuni-in ah ka kam un ah hong pulak le ung maw taw, hong pulak ziaizuai le un i hun in daih lo ding ahih manin ah a beisa hun ah kong it kong zahtak uh mah bang, thuman ding ka kisin uh mah bang, khutdom ding ka hanciam uh mah bangin ah mate thungetsak, thu kong ngetsak mah bang un ah sia siamahte aw, hong it mahmah ung. Kum sawtpi hong dam unla, Topa in ah hong nelsak semsem henla, khamangthang tampi tak hong mansak henla, ko zong ka hih theih bang un ah kiu khat panin ah note adingin ah mangpang ding hi ung ci-in ah nu khempeuh tangin ah lungdamna hi zongin ah siate tungah pulakna hong nei hi ing ei, lungdam ei. Ina tu-in ah nute sung panin ah mate i tangzang penpen, nu khempeuh in ka angtanpih mahmah uh maw, i pi maw hong tung thak Sia David, i pi le i Nu Dim maw, pandan in dah i pi tegel mate. Hong kahto vo, damtakin ah hong kahto unla mate, i siate lai-ip pahtawina hong piaksak dingin maw, nu tegel a sam hi ing ei maw. Sianu teng zong maw, hehpihna tawh hong kahto le cin maw, sianu teng. Hih lamang, hih lamang pai tui tak le maw. Sianute zong kahto vo le. Sia Thang Tan a om nang laihsak le maw. Sianu a taklamah. Siamah Zaza mele. Oh, no mun, no mun tek zuan vo le. He danin maw. Lungdam lua ei. Siate kilawm lua mete. Kei, man zai ta noih takin i sia teng le i nute, man hong zai, hong zai dih vo le. Kei zong a ut kai ve. Lungdam lua ei. A masa na maw, i pi in ah, i sia teng letsong piaksak ding maw. Tua ciangin ah, i Nu Dim in ah, siamah teng pen letsong piaksak ding hi maw. Damtakin ah, i nute tat ngak ni maw. I hun pen tuni bek mah ahih ciangin maw, siate pahtawi ni. A masa na siapa, Sia Lian Bawi hong piaksak o le maw. Ya, ya, ya. Man zai ma. Man kizai. Man zai ta. nihna ah Sia David maw, Sia David piaksak ning hi ei. A thumna Sia Thang Ta maw, Sia Thang Ta. Sia Pa Piang maw pi. A lina Siamah Cing Nu maw, Siamah hi lamah pai kei a. Hi lamah pai kei a, Sia Pi kiangah. Le, le, no. Lungdam lua ei. Ka kal nang uh kibang ai cia dan cia zawk suk ing e ko. Tuna i sianute maw, sianute tungah zong nakpi takin ah lungdam ung. Siapate na dam lo bang hi leng zong mate zansapi mah a siapate nong delh vangvang maw ta. Ina i mua zu dai kai nuai ci om lo maw ta, sun a dan ci om lo ina siapate tangzang taka hong tai den theih nang un ah mate. Inn lam tavuan pen sianuten zo mahmah ina maw ta. Siate a ding ina thungetna tawh ma pang den a sia, pawlpi mi ei teng a ding ina thungetna tawh ma pang den. Sianu teng tungah nakpi takin lungdam mahmah ung cih tua hong pulak ung. Ina a cihtak kei zong ina WM min tawh Sianu San Vung ahi zong ina Sianu Zaza mai zong tun pen Sianu Cing Nu ci ni maw. Sianu ahihna hanga kipia ngai ve hi pen. Dena pen ama mun tawh a kipia maw. Hi na ama bel double blessing ci ngia. Ina Topa na thupha hong piaksak sasem hen o, Sianu San Vung piaksak o le maw, Sianu San. Sianu Zazam. Siamah Cing Nu maw, Siamah Cing Nu. Nupite mah i din ciang pawlpi bup in tai zo pan a ngei bu ta. Mipite zong, sia siamahte zong Topan thupha hong piaksak hen o le maw. WM lam pan ko hun tua ciang ci ni le. Kei khangno lam pan zong ko siate pahtawina pia nuam ung ina. A masa in Pasian kammal khat gen masa nuam ing ei, Timote masa a lian 5 a neu 17. Pawlpi sungah ukna le makaihna siamin thuhilh le thugen hahkat tawh a thuah upate pen thaman a zah nih piak ding a kilawm hi ci maw. Na, ya, dina, upate ahi zong, nupite ahi zong, phatna late sungah ahi zong, pahtawina late sungah ahi zong, tampi tak kigen khin ina ahi zong, siate tungah lungdamna maw, tampi tak i gen nang sung panin a thum hong gen vat ning e. Siate aw, no bang ina sia kong nei khak uh lungdam mahmah ung. Mi deihsakin itna a nei siate na hih manun lungdam ung. Kote a dingin thu hong ngetsak den na hih manun lungdam mahmah ung cih maw. Lungdamna tampi tak gen ding panin a tua teng hong gen hi ning bek tham lo ina. Tuni khangno min tawh hih ci bangin a siate pahtawi thei ding a, i pahtawi theihna pen maw taw, khangnote mi kim khat ciat ina khazia ai tua mah ahi zongin a thuman takin a i piaknate hang le, i sik lo a i piakkhiatnate hang hi cih maw, tua hangin a, hih ci bangin a siate a pahtawi thei hi hang cih hong gen nuam ing. Tua ina siate hong piaksak ding maw, khangno makaite hong pai un lan, Pipi ahi zong maw, Khual Tawng, Muannu, ciang Tuangno in maw, Tuangno no teng pai vet vua leh. Ok. Khual Tawng in a siapa hong piaksak in Pipi in a Sia David ahi zong Muannu in a Sia Thang Ta maw. Tuangno in a Sia Ma Cing Nu hong piaksak vua leh lungdam ei. Cell group pan a om leh hehpihna tawh hong kigual mai un lan maw. A man masasa tua ci ni in lan tua sungin ah mimal a pia nuam mi om a leh dena khat kia pai ding lem kei in ah Pa Mung le Pa Tung No tawh Pa Khup, Upa Pa Khup no teng hong kiging un lan mete. Mimal sumpi don ahi lian sam loh hang, en mipite naih zaw in ah tua donsakna nei leng maw. In ah cell group pan a mah leh hehpihna tawh hong kigual un lan mete. In ah khat khat in ah nong piak nading uh tua hong gen ning ei. Tua khit ciangin ah, hih teng i man khit ciangin ah siate hun pia nuam ahih manin maw. In ah hong kigual un lan, a min in ah lo, cell group na lo nuam uh hia, cell group min. Tua tawh, tua ciang hong lo un lan, a dang tampi te bel nidang ciang kigen zo un maw. Amen. Hi mah ei, lungdam mahmah ei maw, ko Carmel Home Cell panin ah ka lungdamna uh, ka lahna uh, ya, nemkok tawh ka nih un pen ung ei. Bang a min. Berea Cell pan maw? Berea Cell pan Nu Cing in hong piaksak ding hi leh. Wala mana pai ko. Bethlehem Cell pan maw, Bethlehem Cell pan. A ban in ah, Bethlehem Cell pan na pai vo leh. Tua ciangin ah, a zom ah Emmaus maw, Emmaus. Emmaus Cell pan. Tua panin ah, man kizai ding maw. Man zai nuam i cia khat khat in hi ni maw. Nu Awi na piau le hua lamah. Ok. Nu Awi, Sia David kiangah. Bethel Cell pan maw, Bethel Cell pan. Tua panin ah Jordan maw, Jordan. Jordan Cell pan hi le, Jordan Cell. Jordan Cell. Eden maw, tuna Eden. Eden Cell hi, Eden Cell. Hih khit ciangin ah Gideon Cell maw. Kina vo le, kina vo le, pai vet vo le, pai vet vo le lamah. Hei, pai vet vo le. Tua khit ciang Sinai Cell maw, Sinai. Sinai Cell pan hi. Tua khit ciangin ah Peniel Cell Group pan maw, Peniel Cell Group pan. Tua khit ciangin ah Khanan Cell pan maw, Khanan Cell. Khanan Cell. Tua khit ciangin ah Gilgal. Gilgal Cell maw. Gilgal Cell. Galilee, Galilee Cell maw, Galilee Cell. Tuna Gethsemane maw. Antioch, Antioch Cell pan maw. Tuna Cherry Apartment, Salom Cell pan maw, Salom Cell. Tua khit ciangin ah Bethsaida. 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 Tuna Zion, Zion Cell pan. Zion Cell pan. Tua khit ciang Bethany maw. Singpi in ah ama mimal ngiatin ah maw, siate pahtawina dial khat ta. Khutbetna pia zahzah ni. A huh nuam khawng om le ci nungakte. A hihpih ding khawng kisam hi maw. Tuna Numa Manten zong amau a mate, amau personal maw, Numa Mante personal hi. Tuna Pa Sumte innkuan pan maw, lai i piakna ci, Pa Sumte innkuan pan inah lai i piakna. Hihte bel sel hi nawn lo maw. Jerusalem cell group pan cian lai ung ei. Khut na beng lai bo le. Hello, hello. Khut a kham kei hia? Department tuamtuam pan ahi zongin ah, cell group tuamtuam pan ahi zongin ah, piakkhiatna a pia a siate a pahtawi mimal kim tungah Topa in thupha hong piak semsem ta hen. Tu-in ah siate short speech amau hun pia ni inla, in ah siapa nung pan hen la, tua khit ciang Sia David, tua ciang Sia Thangta, Siamah Cingnu, ci-in ah amau khat khit khat hong kilaih hen la, tua khit ciangin ah amau a man ciangin ah siapa in ah hun khakna tawh, a zawhna tawh aman hong zang suak hen maw. In ah i siate gen nop ahi zongin ah, vaikhak nop ahi zongin ah, a tuamtuam ahi zongin amau kigin dandan a gen dingin ah, Jesu min tawh khutbetna pia ni in ah, khut muak ziahziah ni leh. Lungdam mahmah ei leh, Topa Pasian in ah tuni a cing lo penpen, tak lo penpen ko siate nong pahtawinate uh amah i pahtawina bangin ngaihsun hen la, innkuan mimal bangkua ah ama pahtawina ngahsak ciat ta hen. In ah kei a pen sau speak suak thei cianga, Siamah Cingnu pan pan zon in mate. Hi lam pan in ah lady first ahi te maw. A tawpna sau luat le ken gen lo ding hi sai ve. Nak nuam ding ve te bawl. Hi lam a te bawl nak nuam ding ve ci. Hi lam a. In ah ken ka gen le zong nong ngaihsaksa teng uh lungdam ko ning ei. Siamah Cingnu khutbetna tawh muak ni leh. Kei zong sau thei tai ngei. Hi in ah Hebrew lian 11 a neu 27na sungah bang na ci hiam cih leh, amah in muh theih loh pa mu ahih manin kumpipa thangpaih ding lau loin upna tawh Egypt gam nusia hi, ci-in ah mate Moses thu tua lai munah a kigelh mah bangin ah, tuni in ah muh theih loh pa a mu Moses bangin ah hih lai munah kote in ah letsong tampi ngah in ah note mai-ah kong din theihna uh in ah muh theih loh pa a mu mate note hang hi ci maw. Tua ahih manin ah i biak Topa in ah minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Hi in ah lungdam mahmah ung. Hi in ah ko kicinna tawh hong ki-en ding hi leng hih lai munah ka din theih nang uh hang om lo. Neih le lam tawh mate Pasian nasep cih pen neih le lam tawh Pasian nasep ding bek ci-in ah ngaihsun leng zong ko neih le lam bangmah nei lo. Tua khit ciangin ah thungetna tawh ahi zongin ah meltheih u le naute hang hi leh zong pen kei bang hi leh mate Pasian na ka sep theih nang hang om vet lo maw. Ahi zongin ah Topa Jesu in itna hang le Pasian hehpihna hangin ah tuni ciang dong Topa in ah ama lenggah huan ah na ang semsak lai ahih manin ah Topa tungah lungdam ko ngiat ing. I sepna mun kibang lo hi. Ahi zongin ah i sepna munte ah Topa in ah thupha hong pia ahih manin ah tua hehpihna hong tangsak tua Topa tungah lungdam ko ngiat ing. Hih bangin ah mate Pasian nasepna sungah ei pen company a sem ziaute hi lo in ah, company a semte bang hi leh pen mate sette tawh kithuah in ah, sette tawh nisim in ah mate kimu in ah gamtang hi. Ahi zongin ah ei Pasian thu um mite pen Pasian nasep cih pen mate nisim in ah a kimute, biakpiakna sungah a kimute ahih manin ah a tuamtek kibang lo, a pualam nasep tawh kibang lo ahih manin ah ko Pasian nasepnate sung uah mate note tawh kimuhnate ahi zongin ah khat veivei kipaukhialhnate ahi zongin ah kitelkhialhnate om thei zel ding hi. Ahi zongin ah nong telsiamnate hangin ah lungdam ngiat ung. Kei bang hi leh mi in ah mate hih banga hong muh cianga lawmta banga hong kikholhpih zong om. Pawlkhatte in ah siamah dana hong ngaihsun zong om. Pawlkhatte in ah ta dana hong ngaihsun zong om. Hi in ah a tuamtuam ci mai ni maw. Tuate lakah ken zong pen no tawh ka kithuah ciangin ah veina kinei e maw. Khangnote bang hi leh ka deih bangin ah gen thei ziauziau kha zel e maw. Tua ciangin ah, aw, siamah nu in tua ci ci ei, ci-in ah khasiat lak lo in ah mate limtakin ah thuhilhnate ahi zongin ah khat le khat kihonate ahi zongin ah nong telsiamnate uh hangin ah lungdam mahmah ung. Hi in ah tua bek tham lo in ah thungetna tawh ahi zongin ah neih le lam tawh ahi zongin ah nong huh nong panpihnate uh hangin zong lungdam ko ngiat ung. Den in ah Numang in a sim mah bangin ah mate, Moses a khut khap loh nangin ah, a mite in ah a huh a panpih mah bangin ah ko Pasian nasepna sungah zong mate, ko adingin ah thungetna tawh ahi zongin ah kisapna munte ah, khava ding kisapna munte ah limtakin ah hong kem hong siam in ah mate, nong huh nong panpihnate uh hangin ah lungdam mahmah ung. Ka kicin lohnate uh hong ko bawl lo in ah mate, thungetna tawh ahi zongin ah mangpang in ah tha hong pia in ah, ka thugente uh khat veivei ciangin ah ka genkhelhte uh zong om thei e maw, mihing mai ciangin ah. Tua ciang, tua hun ciangin zong mate, hong ko bawl lo in ah, ei, tua ci ei, ci dan a kipan tha hong pia a mate, hong puah siamte ahi zongin ah, tua khit ciangin ah thugen sunsun ciangin zong mate, tha ngah i ngei siam ah ci dan in ah nong feedback nong piak kiknate uh hangin ah zong lungdam mahmah ing ci maw. Tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah hi thei le pen mate, US leng ding khawng a noset pua hi le zong ki-ut ta e maw. Ahi zong a lampite, Pasian deihna ci, Pasian deihna om nai lo hi in ah, hih lai mun ah Topa in ah no tawh Pasian na semkhawm dingin ah hong koih lai ahih manin ah, Pasian na i sepnate sungah, Pasian biakpiakna i lui lai ding hunte sungah zong khat le khat ki-it mahmah ni ci maw. Hi in ah ko kong it zawh kei uh leh zong no hong it mahmah un ci maw. Ko zong kong it theih tawp un ah hanciam nung in ah kong it, khatvei ciangin ah mihing ahih manin ah mate, itna zong a kiam theih hun om zel ahih manin ah ki-it mahmah ni. Tua khit ciangin ah kitelsiam lai ni. I kicin lohnate ah kihuh in ah kipanpih diamdiam ni, mapang khawm ni. Tua khit ciangin ah thu kingetsak ni ci in ah hong gen nuam ing. Thungetna pen ka kisap mahmah na uh in ah, Pasian nasepna sungah mate, ka kicin lohnate uh nong muh uh leh zong no thungetna tawh hong panpih un. Tua khit ciangin ah Pasian na sawtpi ka sep zawh nang uh, leitung nate tungah kinga lo in ah mate, Topa hong sepsak nop lampite ah tawn in ah Pasian na ka sep zawh nang uh, Pasian Kha Siangtho ompihna ka ngah semsem nang uh thu ngetsak ngiat un ci maw. Tua teng ken a tom in ang ci ning ei le, lungdam ei le. Halleluiah. I Topa hoih lua hi. Amen. Tuni a diakin ah mate, ei ZCA pawlpi in siate pahtawi ni ci in ah, a min i gut hangin ah tuni bek hi lo in ah nisim in ah, nong na pahtawinate uh, nong itnate uh le nong thungetsaknate uh ko a dingin ah manpha ka sa mahmah uh hi. Hi in ah mate, din a, nong piak uh thuphate ahi zongin ah mate, lai-ipte pen, mimal kim nong piak dan man ko muh hi ung. Hi in ah, ko pia zo lo, ko a kihel lo ci in ah, lungneu lo in ah mate, ko siate a kibang a kong muhna uh, a kibang a kong itna uh le a kibang mah mate, thu kong ngetsaknate uh, kideidan lo hi cihte zong, a thakin ah khatvei hong gen nuam hi ung. A diakin ah ko kicinna om het lo in ah, Topa hehpihna le, Late lai-at pan a gen mah bangin ah mate, Pasian in ko bang le hong phawk, hong teel, ko hoihna man hi het lo in ah, aman kisamsa ahih manin ah mate, a kicing lopi mah hong tat in ah, hong hiam in ah, amah i zat theih dingin ah Topan kote nisim in ah no Pasian mite tawh hong kikhawlsak in ah mate, hong picingsak, hong hoihsak, hong kilawmsak, a diakin ah i pawlpi mimal kim a neu pen pan a lian pen note hang hi cih tua, lungdamna hong ko nuam masa ing. Tua bek tham lo in ah tuni ciang hih bangin ah ka tun theih nadingin ah mate, a diakin ah Pasian hehpihna le amah hong itna hi a, a zom ah nu le pa i hong thungetsaknate ka phawk den hi. Bang hang hiam cih leh ko ka neu lai in ah ka nu ahi zong ka pa ahi zong mate, thu ngetsak in ah nitak kilup khit ahi zong zingsang khuavak ma in ah ka nu bangin thu ngetsak teh khitui tak khawng, i tal tung khawng, i biang tung khawng tak teh, aman zong hih dan ah Pasian nasem ding a zong hong ngetsak lam ken khatvei zong za ngei lo ing. A hiangin ah thupha hong pia zel mate, Topa siat theihna pan ah a puk khak loh nading ahi zongin ah mate, paktatna thangtatna khawng ah, om khak loh nading cih khawng i nute lunghimawh thungetna khawng bek hi napi in ah, Topa in nute khitui, nute thungetnate mawk suaksak lo hi. Amen. I lamet ngam loh, kei bang Pasian nasem ding khatvei zong kiging lo hi. Lai Siangtho sang kah Pasian nasem dia kah hi het lo in ah, Delhi ah tua dan a mate UN vai mah tawh a delh 2005, 2006 hi in ah. A yang Topan hong hawlhawl in ah, aman hong deihna om mah bangin ah, ei lamet loh laitak a mate, i ut dan le i lamet dan hong piang loh ciangin ah, ei lam pan mihing gelna, mihing tha teng bei ciang aw ci-in ah, Pasian kammal hun mawk bei sangin ah ci-a, Lai Siangtho sang hong a kitung hun mawk beisak mawk om om sangin ah, Lai Siangtho sang khawng ah Pasian kammal khawng, Lai Siangtho khawng kisim in ah, a diak a Mangpau khawng i theih khak le ci-a kipai hi napi in ah, ei mihing lam pan bel tua dan ciang hi a, a yang Topan gelna khat nei ve maw ci-in ah ka na phawk hi. Ei lam pan hi le bel gam thumna leng ding, kal thum bek sawt ding, a sawt penpen kha thum ci-in ah mate. Tun kum 20 dektak. 2006 panin ah tuni ciang UN vai tawh Topan ama deihna bangin a hong sek mate. Ei mihing lam pan hi le bel tu banga USA khawngah mate, lawmte cih dan le tawdel lianga kitaitai thei. Singkhuah suangtum khawng kilen thei mate. Hi in ah a yang Topan hong it lua in ah, ei deih dan hong piang lo hangin ah Topan ei a ding a hoih pen, i thungetnate hi zongin ah, i nute khituite hi zongin ah mate, i pawlpi mite, i u i naute hong ngetsak thungetnate Topan damdam in ah i tel zawh loh hangin ah a gah hong musak, hong simsak ahihnate ka phawk mahmah hi. Tua ahih manin ah hih munah tha kong piak nop ah nute, pate mate, i tate thu zong limtak ngetsak thei kei mah ni, kammal hoih zong gen thei kei ni. A yang lungsim takpi tawh i tate thupha pia, thu na ngetngetsak leng Topan lampi hau lua hi. Topan lampi thei lua hi mate. Kei mahmah zong i nute i pate i innkuan haksatna hangin ah sum le pai ngah theihna peuh ci-a, i kum zong cing pan 17, 18 khawng hi pan napi in ah khualzin in ah i pai laitakin ah Topan gelna lampi a hong khah ahihna tu banga ka nung et kik ciangin ah nung phawk kik ing. Tua ahih manin ah i hihna khatpeuh ah Pasian nusia lo a, Pasian mangngilh lo a, amah mah mitsuan a i et nak leh Topan lampi man ah eite hong hawlhawl ding a, ama deihna hong tun ding hi cih kei tha kong piak nopna hi in ah. Tuni ciang dong hih banga mate, pawlpi mi Pasian a it mahmah, ko pastor ci-in ah min ka puak hang un ah, pawlpi mite a ngetteh mahmah hi uh. Khatvei ciang kong thunget thadah mahmah hi uh. Lai Siangtho sim ding thadah mahmah hi uh. A yang Pasian mite mate, pawlpi mite in thu ngen in ah khitui luang in ah Pasian min nong phat uh ciangin ah, ko zong ka thanem uh teh tho kik zel hi uh. Tua pen ko i thahatna bek hi lo in ah, no pawlpi mite na thahatna, na khitui luannate uh, Pasian na itnate un ko zong Pasian hong itsak a, note tungtawn panin zong ko zong tha la zel hi uh. Tua ahih manin ah Topa maipha zonna, Topa ding kipiakkhiatnate, bangci dih a, it bawl lo a mate, hawmthawh bawl lo a, Topa lamah i kalsuan ding, i piakkhiat ding cih tua tha hong pia nuam hi ung. Bang hang hiam cih leh, siate in a gen zel mah bangin ah, ei pen bangmah i kisak loh hangin ah, ei hong ngetteh khat le nih na na om hi gige ahih lam pen mangngilh lo ni hiang. Halleluiah. Hi in ah a diakin ah thungen hong paite bang mate, a teci panna khawng, thungetna khawng i muh ciangin ah ko siate a dingin ah vitamin A to Z hi mawk hi. Hih bangin ah biakinn ah kikhawm a nong pai uh ciang, kong mu uh ciang mate, ka tha uh hat mahmah in ah, aw, Topa in hong ompihnate kilangsa in ah, i thungetnate Topa in hong dawng ahi ve maw ci-in ah ko tha na na la hi uh. In ah pawlpi mite in mate, thunget, inn thunget khawng ahi zongin ah mate, siate thunget ding khawng ahi zongin ah, piak ding nei lo, ko bangmah hih ding nei lo ci kei un. Thunget ding kisap leng gen un. Ko sum a la hi peuhmah lo. A sum deih a hong pai hi peuhmah lo hi ung maw. Tua ahih manin ah, tui siang om kei phial zongin ah mate, ko mahmah zong tui tawh kisik a hong pai ding hi lai uh. Tua ahih manin ah thunget ding ahi zong mate, kisuang lo ding hi hang. Siate na lunggulhnate uh, thunget dingte mate, no lam panin ah suakta tak a hong gen lel un. Khatvei ciangin ah ko piak ding nei lo, ko bangmah nei lo ci lo ding hi hang. Pasian a dingin ah na kisem ahih manin ah, ko hih theih bangbang ko a ding ka kalsuan zawh na tan ko hong kalsuan ding hi ung. Amen. Tua ahih manin ah thungetna tawh hong phawk den un. Note thungetna in kote ka tha hong hatsak a, ka ci hong damsak in ah, Topa hoihna ka muhna hong suaksak ahih manin ah, pawlpi mimal kim Topa neu pen pan lian pen dong thupha hong pia ngiat ta hen ci-in ah, ken tua zah gen ning, ka lungdam mahmah. Tuni in ah kilawm lopi, kicing lopi hi mah le hangin Pasian in ah a kicing lo a tate thupha hong pia in, dengin ah thupha ka na sim tak ciangin ah tua bang pahtawina hih pawlpi sungah Topa in hong ngahsak a kum 10na bang hi ta ahih manin ah i biak Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Hih kum 10 sungah mihing thahatna le pilna siamna, hauhna ginatnate en in tua tawh pahtawina sang ding hi leng kilawm het lo hanga kum khat zong ngah zo lo ding hi veng maw ci-in ah a thakin kiphawk hi ing. Ahi zongin Topa itna hehpihna bekbek in ah tunin note mai-ah hong dingsak, hong dingsak bek hi lo in ah tunin nong piakkhiat uh pen itna tampi hong pia hi uh teh cih pen teci ka muhna hi. Tua khempeuh pen i Topa hang vive ahih manin ah i biak Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tua ahih manin tuni in ah ute naute, i Pasian in ah a kicing lote, a gina lo pente nangawn zong thupha pia in ah lamsang thei a, nong it, nong ngaihna uh, Pasian na it na ngaihna uh amah bangin ah tuni in i pahtawi Topa in ah nang le na innkuan sungah zong kote sangin ah na tu na tate khang uah nang nuntakna mahmah a zah 100 sangin a sang zaw nong lamto lai ngiat ta hen. Hi in ah, hih ciang ka tun theih nadingin ah kum simin ka gen zel ka lungdam mahmah ka pulak den ahi ka pi tu-in ah hong kihel thei in ah pahtawina ka sang kum 10 bang ahih hangin khatvei zong hong muhpih ngei lo hi a, ahi zongin a kum 10na ah hong muhpih in amah mah in hong pia kha ahih manin ah Topa min ka phat hi. Galtai in ah thauvui thautangte lakah meikuangte lak panin ah Topa in a nuntakna hong kepsak in battery nangawn a taipih hi in ah a van teng a nawn hi in, tua sung panin ah Malaysia Topa in hong tonpih in ah tuni hong et et le kilawm hong sa lua hi inteh, na nui siausuau ven. Hi in ah tuni lungdam kohna pawlpite in ah hun hong pia ding hi. Nang na gen ding hiam kei tang in ah ka cih tak ciangin ah nangman gen in ci in ah, ka thu kitukalh gawp kha leh cin amah gen le galtaina bekbek suak pahpah hi ciang a thudang i pan zong a galtaina mah tung den in ah, what a, tua gen nak le bel khawl thei, na ngaih zo le man gen zo dih hi zia. Tua hi in ah, tua nangman gen zo in ci in ah, ken hong gen ka hi a, nakpi takin ah lungdam ing. Ka nu ka pa tawh ka neu tunga kipan om lo hing. Mani hi hi ahi zongin ah ka pi in thu hong hilh theih tampi om kei mah. Thunget zong siam het kei, thunget zong hat kei, ahi hang biakinn hong tunpih hi. Thungetna tawh hong tunpih, mi bang hong siansuah kei a, ahih kei leh thunget siam kei hong zutzut zo zong hi peuhmah lo. Ahi hangin ah zingsang tungin biakinn hong tunpih in, nitak khuamui kuanin biakinn hong tunpih in, kikhopna khempeuh ah biakinn hong tunpih in ah hong kha lengleng ka pi hi a. Kei a dingin ah ka nu ka pa a kigawmkhawm hi in ah, Topa in ah khansauna, lungnopna, lungkimna, lungtaina mahmah zong piaksak ta hen. Pi hoih hong pia, mah tawh Timote bangin ah a pi tawh a khangkhia cih zah dong dingin kei kong khualzin dongin ka pi tawh a lumkhawm hi lai ing a. Amen. Hi in ah tun bel i lumkhawm diam ka cih uh leh ut het lo in ah. A dam loh pian khawng ciang giakpih nung ci a ka nupa uh a khat in ah ka kigen uh ciang amah bel ut het lo, kingeksak nuam het lo in ah. Kong khualzin, kong zinkhiat in ah zong ka pi tawh a na lumkhawm lai hi in ah, pi ang mah pan ang paikhia ka na hi a. Topa in hih ciang dong tonpih manin ah Topa min ka phat a, ka pi zong Topa in khansauna, cidamna hong piaksak ta hen. Tun bel amah thu zong ngen, no ngen un ci pahpah in maw, ngen khawm ni e ci leng no ngen ziau vo ci ziauziau in ah. Aw, amah a hun, a thunget hun, Topa mai-ah a pai a kalsuan kei hun zong Topa in gimsa hun sa ta hi inteh, ei thupha piak kik hun ding hi ta, ei thungetsak ding, ei huh kik hun ding hi ta ci-in ah ken ka na sang a. Topa in Malaysia hong tomvei hong omsak ahih manin lungdam ung. Hi in ah leng mengmeng un la, kei bel inn lam ciah ning ci den kei in maw. In gal lam nawn kei leh inn hong puahsak un, inn ka ciah ding hi a ci ci hi in ah. Tua ci ken la biakinn ah lamlam lecin na dam ding hi teh ci-in ah tha na kipia zel hi ung. Ka gen nopna in ah nakpi takin ah lungdam ing. Hi in nute pate na zong i tate pilna siamna tampi i hilh a i pantah siam kei zongin, i Topa Pasian tawh kimusak ding hi hang. Pasian khep hong tun lehang Topa in a dang khempeuh tavuan la lel hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, ka pi, ka it mahmah ka pi tawh ka om khop khap ka lungdam a, amah bangin lungkia lo in ah na tu na tate uh biakinn hong tunpih, Pasian kiangah tunpih zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ciang ka nung panin ah ka pi bek hi lo in ah, zi ka neih khit a kipan ah ka nu uh, sanggamte ahi zongin, US a om ka pate uh ahi zongin ah thu ngetsak tawntung innkuanpih nu le pate tungah zong nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi cih lungdam kohna ka nei nuam hi. I thanem hun um hi, i thahat hun um hi, i lawp hun um hi, i lawp loh hun um hi. Pawlpi mite nong tel mahmah uh a, ahi zongin ah kote nung panin thungetna tawh hong panpih tawntungin hong gensia ngei loin lungdam hong ko tangtang Pasian a it mahmah. Lungdam nading a om kei phial zaw lungdam ei maw sia. I thungen thangah le thangah loh kitel mahmah hi. A yang ngah ta le ngah ta kei le tha ngah ing a ci limlimte tungah zong lungdam ung. Tua pen vitamin thawl tampi kikhaih sanga, a khauh pai zaw thahatna damna ahih manin ah na kamsiamnate uh zong ko a din damna hi a, itna tak tawh nong tai uh, tha nong piak uh, nong hopihnate uh zong ko a dingin ah cidamna le thahatna hi cih zong pawlpi mite tungah nakpi takin ah ka lung uh dam hi cih lungdamna zong hong ko nuam ing. Tua ciangin ah i pawlpi ah seppih masakte ahi, Sia Genpute, Sia Mungpite ahi zongin, Sia Haute ahi zongin ah, hih tengah seppih khop lai siapa, Sia Thangtate nupate tungah ahi zongin ah nakpi takin ah lungdam, i dan kibang lo, i zia kibang lo, i pau dan nangawn kibang lo hi. Hi in ah ko bang piangtun takteh siapate i ta a neu pen nempi pen teisa lo mahmah i cianga, a pilawta pau a le taktak ei mate na ci cianga, sianu a lunghimawh lua bang ci ei ta maw ci. Nong thapan tei lua cihna hi. I pau kibang lo hi. Nidang takteh nang zong le tak ci hong cih le pen no ngaihsut dan hi lo, tei hong sa lua, kici a nong sa lua hi ci hong gen nuam ing. Maw, tua zong na telkhial kei un. Pawlkhat in ah, i pau i kammal zat kibang lo ahih takteh maw. Ina, tua ahih manin ah na telsiam mahmah un ci. Tua zong hong gen nuam ing. Ina, aman tua na ci thei zel ei cia maw. Nupite khong kician hong sak le le tak cing ci ziau ding ahi ve. Le ci cia wadan a khuaval a cihna hi lo maw. Tua hi ci. Tua zong amah pau kawikawi thei ahih cianga hong gen hi ing ei. Tua hi inah tuni, nungkum lam inah kei kia khawng bek le hiah innkuanpihte bek ka hi a, tu tung inah ka nite khawng zong, ka tute khawng zong hong om thei inah, amau bang hopih ngam bang, hopih ngam lo bang hong en zel ciah zel uh cih khawng hi in. Ahi zong inah innkang a bel Malaysia hong tung uh hi in maw, khua kihal hi inah. Ahi phial zong inah Topa inah Malaysia ka om hun sung uh hong kimukhawmsak inah, tuni in lungdamna Topa tawh koh laitakin amaute mah tawh nei khawmsak thei man inah Topa tungah lungdamna ka ko hi. Hi inah, upa zong a leng khin tampi om ei, hong deihsak mahmah, hong it mahmah, a leng nai lo, a khawl nasepna vai tuamtuam hang inah, upa panin a khawl a innkuan a dingin nasem cih khawng a kipan ahi zongin, tu laitakin a sem laite, nupi makaite, khangno makaite, worship team vocalist te ahi zongin ah, musician te ahi zongin ah, media te, usher te ahi zongin ah nakpi takin ah lungdam hi ung. Khatvei tak ciangin ah ko pen, a lungtom bakbak bang ka dik mahmah uh hangin mata, a heh bang den kei phial. Na dimin hong nak nuihsan mahmah in. Siapa Muang in ah, sia nang pen khatvei ciang nui in a yang hong mai, hong hopih kik ding ci leng a ding ciang puam beubau ziau ve ci naw ci in ah. Aw, nong tel mahmah uh pen nakpi takin ah lungdam, nong tel mahmah na uh ah nong huh ding uh hi pai ci zel kai ve. Tua ahih manin ah, hong telsiam mahmah hong panpih makai khempeuhte zong nakpi takin ah lungdam hi ung cih lungdamna hong ko nuam ung. Topa in ah nasep na bawlna uh, na hihna na kalsuanna uh ah thupha hong pia semsem ta hen. Lungdam kohna hi pan ei. Hi in, i hun sermon zong om nawn lo, siapa in zong sawt gen sawm lo aite. Ken tawm khat lungdam kohna teng mah tawh ngam kha hi ing in ah. Hong telsiam un la, nupite na cih mah bang kum khat a khat vei hi mah tawh. Ding ciang upaten gen kha nai ken a thui le moh maw, hong kihawm ding hi. Hi. Hi inah, bang hangin teng gen ka hiam cih leh, i lungsim khat ah, kum thak khawng le len thuah ding hiam cih khawng zong om simsim inah, hi in, zum lamte zong buai mahmah ta mawk ahih cianga, tua vai na kihawm ziahziah in, Topan hun sa ta ahi diam i cih khawng zong om ahih maninah a kivaikhak pianpian, lungdam a kikoko pian ta hi ang ei. A ua hun takte bung le banga pai kha le hang hih dan hun khawng ngah kei kha leng na ta. I lungleng khol ei. Hi in, kei maw, hi inah, gen leng ta na neih neu pen ka lungleng baih mahmah inah. Hi se ei ve. In, i pawlpi ah nupi papi khangno bek hi lo, naupang khawng a nu gil sung om lai-a thupha i piakpiakte khawng gol in hong khang inah, lianpipi hong pha ta uh inah. Tua teng tawh i kikholhkholh, ta na neih nei uh, na len uh takte ka lung hong lengsak lo te ci, nei nei kei un cih ding lah hi lo deuh mah tawh. In, bang hang hiam cih leh hun tampi zang khawm biakinn ah, Pasian phat khawm, kitaitha, kipia, thu kihilh, mate, kingau zel, kinuihsan zel hi mai. Ahih tak cianga ki-it mahmah cihna hi mawk hi ve maw. Tua hi in, tua ahih maninah, nakpi takinah pawlpi mite hong it mahmah ung cih zong gen nuam hang ei. Khai, tha tawmcik khat hong pia nuam inah, kei pen ka thalakna le ka pianthakna kipaninah ka Lai Siangtho bulphuh pen Moses Topa inah a lak tak cianginah ama zalaih dingin Joshua a koih tak cianginah amah le amah bangmah kisa lo inah, amah zong hi in innkuan picing panin na khang hi peuhmah lo ahih manin, tua bek hi lo inah Israel mihon tam lua mahmah ahih maninah makaih zo dingin amah le amah kimuang zo lo hi. Tua laitakin Moses a kilak ma, Topan a lak ma inah Moses mahmah zong tha a pia a, Moses in tha a piak khit takteh Moses Topa inah a sap khit tak ciangin, mual tungah a sap toh khit tak cianginah Pasian mahmah in Joshua a lian 1 a neu 9na ah thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? That inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong omkhawm hi. Amen. Tua ahih maninah hih kammal in kei tha hong pia mahmah inah, bangmah lo ka kisak laitak, hong uh hong panpih ding om kei ve aw ka cih laitakinah zong, aw Topa, nang kei tawh hong omkhawm tawntung na hi a, nang tawh kei a gualzo khawm dinga nong deih hing cih angtang taka pau pheupheu, angtang taka kalsuan, angtang takinah mailam a na nawt zel hing cih zong hong gen nuam ing. Tua ahih manin pawlpi mite inah zong lungkia lo ding, lau lo ding hi a, i Khristian nuntakna sungah ken tunin kong deihsak in ahih leh Khristian thu um a kicite lakah eite pen thu um a gualzote hi ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i Topa mahmah zong pen a si Pasian hi loin sihna zo a a thokik Pasian hi. Ama minthanna pen ei tawh ngah khoppih hi a, a gualzawhna zong ei a ding mah hi. Tua ahih manin i lungsim mahmah lauhna le linlawnna, patauhna, sem zo kei ning, hih zo kei ning cih lungsim panin Topa kei tawh hong omkhawm hi. Kei tha hong pia pen Pasian hi. Kei hong ompih pen a nungta Pasian, a nungta a gualzo Pasian hi lo hiam ci-inah kimuanna lungsim tawh tha a la zo dinginah tha kong pia nuam hi. Tua ahih manin i gualzawh nadingin khatvei ciang a guallel kisa pahpah hi hang. Bang hang hiam, bang hang ahi tam cih i lungngaih kik tak cianginah a gualzo thu um khat, a gualzo tapidaw, a gualzo Khristian i hih theih nadinginah Pasian tawh i kikholh loh phamawh hi. Tua pen thu masa kong gen nop hi. Thu khatna ah maw, hinah a gualzo Khristian thu um i hih theih nadingin Topa tawh i kikholh kul a, tua Topa tawh bangci kikhawl ding i hi hiam? Ama kammal na sim loh phamawh hi. Thu na nget loh phamawh hi. Thu na nget tak cianginah Topa nang na hopih a, na thu teng ama tungah a pulak a ko na hi a, na vai khempeuh ama tungah kiko, a kipulak, a kigenkhia na hi hi. Topan za hi. Tua mah bangin ama aw na zak theih nadinginah ute naute, mi thu ngetsak ahih kei leh na lu na khe khawng a hik vat cih khawng ngak kenla, Pasian kammal nisimin sim tawntung lecin Pasian hopihna aw hi. Tua ahih manin na gualzawh theih nadingin i thu upna sungah maw, lungkiatna om lo hiam? Om mah hi. Thanemna om lo hiam? Om mah hi. Dahna kahna om lo, om mah hi. Tuate sungah na gualzawh theih nadingin Pasian tawh kikhawl a, Lai Siangtho a kammal sim a, amah tawh kiho in thu na nget loh phamawh hi cih pen tua teng kong gen nop ahi hi. Tua hi peuh leh na tungah bangbang piang hen, piang lo ding hi lo hi, piang ding hi. Ahi zongin tuate tungah gualzo ding hi teh. A gualzo a pa aw nem za lecin Gualzo ding hi teh. A gualzopa kiang panin aw nem, na mailamah na paidan ding, na lampi ding kician tak tel lecin na lung hiang ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah, Pasian tawh a kikhawlte a gualzo thu um kici a, tua Pasian tawh kikholhna pen Pasian kammal sim a, Pasian tungah, ama tungah thu ngen a, ama deih bang na nuntakna zong amah tawh na kikholhkhopna hi, ci-in ah tua teng hong gen nuam ing ei. Tomcik kong gen lai dia. Kitehna, kitehna. Nung in ah worship team teng tutkhopna sungah na gen ing in ah, nidang in ah tai kidemna gen zel ing mah tawh na kidempih ding ka ci a. Tu-in ahih leh kitehna. Ei pen kua tawh kiteh thei maw? Hi in ah, mihau khat tawng tawh ei neihsa khawng kiteh in kithanem ahi na. Thungen ngen zo khat khawng tawh kiteh in ah, a lehlam pan a, a lungsim pen i thanem mahmah laitak, aw, kei bangmah zong hi zo lo ci-in hanciam lo in ah i thanem thei mahmah hi. Tuate sungah bang hong gen nuam cih leh kitehna nam thumte lakah mi tawh kiteh ngei ken. Maw, mi tawh kiteh ngei ken. Amen. Bang tawh kiteh ding? Khatna ah nang le nang kiteh tawntung in. Kei tuni koi tan tung ka hiam? Tuni ken bangzah pia, ahih kei leh tuni ken bangzah thu ngen ka hiam? Koi tan hun Pasian tawh la ka hiam? Na kiteh inla, zing ciang kiteh kik inla, zani a sangin ka sang zaw hiam cih pen mi tawh teh kenla, nang le nang kiteh in. Amen. Tua in ah tha hong pia zaw hi maw? Tua hi in ah, a hanciam nopna lungsim zong pia zaw hi. Tua khit tak ciangin ah kua tawh kiteh ding na hiam? Pasian en tawntung in. Itna khawng, mi muhdah khawng i neih tak ciangin, aw, kei zong a nungta Pasian a bia, tua Jesu pen ka sunga om hi lo hiam? Aman kuate it a, ken kuate it ka hiam cih pen i Topa tawh kiteh ding hiam? Amen. Tua ahih manin ah, dengin ah siapa in hong gen kha in ah, khami i cihte pen kuate hiam? Pasian kiang pan hong pai itna a nei pha mahmah, mawhmaisakna khawng a nei zote pen a khami taktakte hi lo hiam? Maw, Pasian kammal in ah a lam ziahziahte, ahih kei leh a dai ngeungeu, a lung ngaingaite ci tuan lo a, itna a neite khami hi lo hiam? Bang hang hiam? Kha Siangtho gah ahih man hi. Tua ahih manin ah, Topa in ah kei bangzah nong it a, ken midangte bangzah it zo ka hiam cih pen i Topa tawh kiteh tawntung ding hiam cih zong kitehna tawh kisai in ah kong vaikhak nop ahi hi. Topa in thupha hong hisak ta hen. Tua ciangin nung in ah zong lai post ing in, Pasian pen khat veivei i kiang pan in ah a gamla hun, a gamla om mahmah hun tawh a kibat hun khawng om mawk thei hi. Thu ngen leng zong nuam kisa lo, la sa leng nuam kisa lo, thu ngai leng zong tha kingah tuan lo. Tua bang hun laitakin ah, Topa aw, nang lo in ah kei bangmah hi kei veng aw, na cih theih nadinga Topa in ah, amah a gamlapi om banga ama tung na kiko ding a deihna zong na hi thei hi. In ko siate zong khatvei tak ciang a lawp den ding nungsak uh leh kilawp den peuhmah lo hi. I dian satsat hang i lawp loh hun tam mahmah a, ahi zong tua hun tak ciang bang hangin kidiang veve, bang hangin kiphat veve hiam? Amah pen ei thangahna tawh phat ding hi loin ama thangah dinga phat ding Pasian hi. Amen. Hih phatna zong kong gen nop hi in ah, en pen a thangah tak i ngei, tuni worship nuamsa lua i ngei cih hoih mahmah le kilawm napi in, i phatna i biakna pen ei thangah ding sang Pasian in thangah ding thupi zaw hi. Tua dingin lungsim khempeuh tawh Topa zonga Pasian phat a na biak nak leh Topa in thangah ding hi. Amen. I tel thei a guai, tel thei ang mah tawh. En tha i ngah zong thupi maw, thupi lo? Thupi mah e, thupi lo ci keng, thupi mah. Tua sang i phatna taktak pen i phat pan tha ngah ding thupi zaw cih tua hong gen nuam hing maw? Tua hi in ah, ka gen nop khat, Pasian in ah kal thakah, mun thakah, ahih kei leh step khatah hong laptoh nop, hong sangkhan nop tak ciang, kal thakah hong tonmit nop ciangin ah i tapkhap nading khawng om sese hi. Maw, i tapkhap nading, i kitapzan nading, khitui luan loh theih loh, khukdin loh theih loh khawng Topa in ah vai khawng piak tak ciangin ah kal thak hong tonpih nuam hi cih phawk in. Halleluiah. Leitung lungngai-a khasia in thanem in om peuhmah ken, Topa mai zongin na tapkhap nading om le tamkhap suk lel inla, Pasian mai-ah naungek bangin kiluisuk ziau lecin ah kal thak Pasian in hong tonpih nuam hi ve maw ci-in ah khapilna a nei dingin ah zong i pawlpi mite Topa in thupha hong pia hen ci-in ah ken, tampite lakah tua teng hong gen hi ing ei. In i biak Pasian thupha hong hisak ta hen. Lungdam mahmah, lungdam mahmah ei, siapa hun a pia hi ni ei leh. Khai le guai, i Topa khupetna pia ni ei. I Topa minthanna, ukzawhna, vangliatna khempeuh leitung dong, leimong dongin ah a khang a khangin ah Topan tang ta hen. Topa pahtawina piak hi ciah i siate khatvei pahtawi lai ni. Khut beng ziahziah. Halleluiah, halleluiah. Siate tawh mang pangkhawm, upa makaite, khangno makaite, nupi makaite, worship team te, media te, usher te a kipanin ah sang sia siamahte, Sunday school sia siamahte, home cell leader te, i pawlpi sungah makai kici khempeuh khatvei khut beng ziahziah in pahtawi khawm lai ni. Halleluiah, halleluiah. Pasian i letsak den nak leh Pasian khit tak ciangin ah a dangte pen a kituak diamdiamin hong pai ding ahih manin ah nakpi tak angtang hang. Khai le siate hong genna nakpi tak lungdam hang, kicing mahmah. Tuni hih bangin ah ko pahtawina a diakin ah a pastor ci-in ah a min a kilo deuh tengin ah a ngah ka hi uh a, ahi zongin ah i Topa hong muhna ah innkuan khat bangin hong mu ding a, kote sangin ah zong thaman tampi tak vantungah i tun tak ciangin ah thaman hong pia ding pen i Topa hi-in ah, pawlpi sungah dena siate hong gensa om mah bangin ah, na kipiakkhiatnate uh maw, ko a dingin ah ka thalakna uh hi. Khasum zong kipia lo, bangmah ngah het lo napi cin, biakinn pai tangtangin sum bei-in Topa adingin a kalsuannate uh ka muh tak ciangin ah, aw, ei pen biakinn panin ah biakpiakna tau pan hong luang ante, an lim penpen, tui lim penpen nen dawn in ah a kipiakhia sam ve hang ci-in ah no tung mah pan tha na la zel hi ung. Na tuntunna mun vuah i pawlpi thubulphuh om mah bangin ZCA pawlpi mite, Zomite tuntunna munah kha khanlawhna a piangsak tanu tapate Topa in sak ngiat ta hen. Hih lai mun a i sepsate na zomsuak ding, zomsuak ngiat ding. Kei kangtan mahmah na khat hong gen nuam pak ing. Inn lamah, i khamtung khua khempeuh a pai nuam mahmah in Pasian min tawh sik ngiat ding cih ka ut mahmah leh pawlpi upate thum khawng tawh gospel pai in ah khua 10 khawng ka khit uh tak cianga sihna khat ngom in ah tua tawh inn lam ciah in kithawi kik ding cih teng tawh kithawi kik zo nawn lo in ah Malaysia lam hong kitung suak hi. Ka lunggulh mahmah inn lamah ka hih khak loh khat, khua tuamtuam ah pai in lungdamna thu hong sik ding ci-in ah ka ngaihsut pen tu zingsang hih lai munah, thuphate simin, dena Sia David in zong hong gen, siate hong gen mah bang a lengsa i Sia Thangnote mate, Sia Genpute, Sia Mungpite, Sia Haute zongin ah i pawlpi mite Aussie lama lengsate, USA lama lengte a kipan mun tuamtuama leng mate, Kawlgam a ngomsan kikte a kipanin ah, tu zingsang pen Kawlpa hong suak sen ah Jesu na mah naih. Halleluiah. Thupha pia ziahziah Jesu na mah naih. Zopau tawh kigawm zel mate. Hi na, hiah siamah liah Cin no in ang lawh hiam thei lo mate. Amah Kawlpau ka pau tak ciang Zopau in pau leng Kawlpau bekbek suak zel cia cia maw. Lungdamna thu a gen sawt lo ta maw. Hi na, tu kei zong tu zingsang Jesu na mah naih cih khat tawh thuphate ka na sim toto a leh tua kong gen pen zong phawk kha e maw. Hi na, i pawlpi ah ka angtan mahmah pen khua 80 val bang Topa in hong kaikhawm ta. Halleluiah. Ka khe tawh ka sik zawh loh ding Pasian sungah mawtaw lawm hoih mahmah, lawm lui lawm thak Topa in hong pia in, tun USA pai ta leng, Aussie pai ta leng, Norway pai ta leng, Japan, Korea te pai ta leng, Kawlgam ciah kik phial ta leng, kha sungah, Pasian sungah innkuanpihte tawh kimu ding cih pen Topa in hih kum 10 sungah hong sepsak pen thupha lian mahmah khat hong simsak hi. Halleluiah. I Topa in pahtawina khempeuh tang ta hen. Bek tham lo in ah hiah Sia David te innkuan, Sia Dangta te innkuan, Sia Mah Cing Nu te, Pasian nasem ko zong a kimu ngei om peuhmah lo. Malaysia ka pai ma un maw, a kithei om ngei peuhmah lo. Ahi zongin ah Topa in ama leng ka huan sungah hong gawmin nuamsa sakin, halleluiah. Zia kibang lo teng mah Topa in hong et tak ciang amah nuam mahmah hi lel ahi ve mawte. Tungman khawng bawl in a lawi sial khawng i kisiksak tak ciang ei i nuam mahmah dan a mawte. Topa in a kibang vet lo hong koih khawm zihziah in ah ama innkuan sungah tua pen Topa angtang mahmah hi. Halleluiah. Tua tak ciang pawlpi mite pen kuamah Topa in mival koih lo hi. Halleluiah. A teek pente zong a kisapna munah Topa in amah kisamsa ciang koih. Halleluiah. A moi pente zong Topa in kisamsa ciang koih. Tua khit tak ciang ka khuapihte om kei ve aw, kei ka sanggam ding om kei tak e na cih leh pen ka angtang mahmah na uh hi teh ci na ciamteh in. Halleluiah. Bang hiam cih leh a kim cih pen bel amah singlamteh dan ahi ve. Halleluiah. Calvary dan, tua hi tak ciangin ah ZCA pawlpi ah a diakdiak ka angtan mahmah pen pawlpi tuamtuam pan kikaikhawm in, khua tuamtuam, awkaih tuamtuam pan kikaikhawm in ah, i haksatnate thuak khawm in, i dahnate thuak khawm in, i nopsaknate nuamsa khawm in, singlamteh lim nuai-ah unau sanggam khat bangin Topa maipha i zon khop pen ken nuamsa ngaungau ing. Halleluiah. In ah hih pen kei a dingin ah, khang khat a dingin ah kum 10 sung bek hi pial ta leh ka khan tawnin ka gengen ding. I siaten zong mangphang paih pian tek ta mate. Kei zong nidang a pen no teng lengleng dingin ah, a tawpna kei le ken konpih teng Kawlgam ciah kik ding. Cia a kizo mahmah ka hi ve. A tu lamlam ciang ka lawmnu, ka mentami nu pen amah thungetna khawng ngah khawng nei dep in maw, mang khawng ka nei cih mah mate. Tua ta ca khat veivei man thei lailai cianga mang khawng gen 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 peuh hong kizomzom tam cih hial he maw khat veivei. Ei na, tua hi tak cianga zani bang pen hiah Pa Khampu lawmnu mate, Nu Lun ten amau zong pa mah sai thak na hong ta vei maw. Tha piak ziahziah theih, Topan behlap ziahziah, leng kuankuan khua sai thak behlap cih pen a om laite khualna hi mawk de ve maw. A om laite Topan a lamdan thupha hong pia ta hen. Zani na gen zalzal kei na, ko zong nidang awsi khawng pan kisam mai ven. En la, tua Topan kizosak mahmah i cia phamawh kei, Topa Pasian nasepna ah Topan koih tantan om lel nungin ah, kul a sak le zong ciah kik lel nung, khamtung a cih le zong kham hi mai hen la, ci-in ah kei bang ka kizo mahmah na hi na. A yang ka lawmnu tua Topan na lak zel hiam thei lo, aman na gen kei. Ko maw, awsi zong hi nawn lo, USA ah hi ei ci mawk ahi ve. A kam khawng tawh na pulak kei na mate. Kat khawng ngah panpan a USA len sawmte zong mate. Ina, i cihnopna in ah bangbang ahi zongin ah i pawlpi ah mi tuamtuam sa tuamtuam i kikaihkhop pen kival ngaihsut ngei lo ding Topan thupha pia ta hen. Pasian hehpihna suah, Pasian singlamteh nuai-ah nang na om man mi tampi takin ah, aw, amau zong na om maw, aw, amaute zong na hi maw ci-in ah Pasian hoihna mong ngiat ding. Halleluiah. Tua hi tak ciangah khanghamten zong kisuang vet lo. Hiah dena nudimte, hiah pite bang pen thunget hat pente vei pawlpi ah hong pai den uh. Hi na, tua hi ciah kei bangah tun a tawngpan nuam ka hi ve. Khat veivei thu ka gen tak ciangah amau na ngak ngiungeu mate. Hi na, tua hi tak ciah tuni-in ah i tawp nadingin ci ni ei mate. Lungdam cih takin dam, ko ka laipte uh sah thei mahmah, nasia mahmah. Hi na, i zite khawng tawh i kimu ding ka mah kingaklah luai ta hi ve. No sang ko kikhop tuah ding ngaklah zaw. Bangbang zongin a no tengin nong pahtawina hi mawk ai ta maw. Topan guak suaksak ngiat lo ding. Halleluiah. Keng pahtawite ka pahtawi ding ci a cia Jesu lai teng ang ding linlian thei sam lo mate. Tua man ko cing ta kei le hong tak ta kei le hong Topan Josia pawlpi a dingah hong koih hi potpot ka hih manun, tunin kote nong pahtawina uh Topan na pahtawina uh hi ngiat hi. Halleluiah. Na pahtawi uh Topan na masuan ciat uh lampi teng honsak ngiat ta hen. Hong guak suaksak kei ta hen. Kei hong pahtawite ka pahtawi ding a ci Topan, tuni a kipahtawinate dena mani kizaih sung ka lungnuam het lo. A laisai mani zah takpi kizaih mawk leng. Hi na, i Jesu mel kilang nawn mawk ding maw mate. I lawm a online khawngah zong pawlkhat a peuh a na ciakciak khat tam cih ka lunghimawh ahi ve. Tua hi tak ciah online pen bel kilawh la zang lo liang a ciam maw taw. Bangbang ahi zongin a online ah bangmah kiciak zong tunin Jesu mah lian pen ta hen. I kipahtawite leitung mihing tak kipahtawi tak het lo hi ung. Leitung lam pan a cing kei bang dena ka cih, i tu zingsai Bible study pen ka teltel, ka phenphen cia tuang tel ka hi ve. Ka thangah diak beh amau zong lam tampi takah siampite pen gina lo thei cihna munah thangah citciat ka hi ve. Bang hiam ciah gina lo lam tampi tak gina lo, gina lohna i theihna in ah i mipi ei tawh kibang mite tawh hong kinkuan khawmsak thei ve aw. Halleluiah. Hih pen thupi sa lua ka hih man tuni hong teel hing maw. Tua ahih manin ah, ko a dingin kong piak theih uh om het lo. Pawlpi mite in ah na hih theih zah tawp un hong pahtawi, tua kipahtawina khempeuh, a mimal a singpi, tua khit tak ciang maman, nu mamante, i pawlpi buppi a kipahtawina man ko na sang hi ung. Amen. Hi in ah, tua tuni in ah, pawlpi mimal kim, sangnaupangte bang tu zingsang ka na sim tak ciang, aw, sangnaupang hon khat bang pen leng khin. Hi mawk ahi ve, va pai lehang, ei bang pen hawmthawh kei ding hi ta maw. Pasian thupha hi ve, halleluiah. Hih tengah omte nangawn pen hon khat pen bel a laisai, Mangpau, Kawlpau, kifit mahmah khin ta. Pasian min tawh kitenna mopawi bawl zel in ah hih tengah Topan thupha hong pia in, thu ka ngetsak tak ciang bang suak zel, Topa ko innkuan sang in ah ci den, Topan cisak zel ahi ve. Ko innkuan sang, Khristian innkuan a hoih zaw, a nuam zaw dingin thupha pia ngiat in Topan cisak hi ei. Halleluiah. A hang in ah pawlkhatte in ah i khangno lai in ah hih Pasian Kha sungah suahtakna kilap lo. I lap loh mah banga khatvei thupha pawlkhat i lap loh om thei e maw? Tua tak ciang hih ZCA pawlpi ah pen hi a nungak tangval zong tampi tak om. Topan Khristian innkuan hong lam nuam, Khristian innkuan hoih hong lam nuam. Halleluiah. Tua tak cianga tua dinga hih lai munah lungkia het loin siate nungzui ding, makaite nungzui ding. Nambat khat ah tuni a hih Lai Siangtho i kivaikhak nop bel, eite upna hong cingtaksak in, i upna hong tangtungsak Jesu Khazih mitsuan in nei gige ni. Halleluiah. Hebru a lian 12na, neu 2na ah Jesu na mitsuan na hisak den in. Halleluiah. ZCA pawlpi tuni zong, tun zong a thak tampi tak, Kawlgam pan hong tung thak zong tampi tak om ding. Aw, siate pahtawina khatvei ka kihelna e ci zong pawlkhat om ding. Lamdang a sa zong om ding. Ai kei le a bangci kuangkuang kei a le hih dan tawh lem mawk ding maw ci zong om ding. An na lungkham vet ken, Jesu mitsuan i neih den nak leh hong lemlem lel ding hi. Halleluiah. Hong lem toto hi i pawlpi pen. Kei i muhna mah hong lem toto a lamdangpi khat hi. Khat veivei ko siate bang pen naupang vai mahmah kei bang, upate khong bang hi a, Sia Piangte khong bang, amau picing mahmah i sia, i makaite. Khat veivei i thunget i lawpna khong tawh ai kia leh i na tawh kikaital ngawp thei. Khat veivei upate lam bang i siate a bangci thopthop uh a le, a bangci loplop uh a le, a nung a mai, a nung a mai uh en thei kei se cih khong tampi tak ne hong om ding. Ang tuate pen uan kha ning. Mihing hih man kicing kim lo hi hang. Ahi zongin ah Jesu i et tinten den nak leh Topan hong lemlemsak ding, i pawlpi zong hong behlaplap ding. Halleluiah. Ei pawlpi mite zong i tuntunna munah Topan Pasian a dingin ah a minthanna khanlawhna a piangsak a tate hong suaksak ngiat ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah Lai Siangtho thupha i kipaih zelna tua Lai Siangtho hong sim nuam in ah ko teng tang dingin ah in, tuni ko kong piak teuh bangmah om lo. Topan i lungtang tel, i lungtang hong mu ahih manin ah, tua Topan ah thupha hong pia ding hi. Pawlpi pan kum 10 te a sia dih hong sim hi ven maw, kum 10 bang pahtawina pongman a pai den hi na. Hihte ka tuat tak ciangin ah, a lehlam ngaihsun leng khitui a luangluang hi maw, khitui luangluang hi. A cing lopi mah, a siam lopi mah, a tak lopi mah, mate. Topan i siam kei zongah hong dingding sak in ah, siam lopi mah thu bang kigen nuam, la kisa nuam. Tua zong a siam lopite mah Topa hong laptohna khat ahi ve. Halleluiah. Hi na, nang zong hih lai munah na kidiahdiah inla Topa maipha na zongzong peuh lecin, i Topa na ko siate mah banga a cingsa kuamah om het lo napi ung in ah hih lai mun panin ah a lamdangpi a ama sungah nuamsa semsem sak in, ka kha ung puah bek hi lo, taksa pumpi tungsiah nuaisiah tawh kizopna, innkuanpihte tawh kizopna nangawn ah zong Topan hong puahpuah ahih manin ah, nang zong Topan hih lai mun ah Jesu mitsuan gige in worship, biakpiakna, thungetkhopnate ah na kihel den peuh lecin, Topan na kha hong puah ding a, na pumpi na taksa hong puah den ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah ko teng aitang in ken Lai Siangtho khat hong sim ning in ah, a nidang i sim zel pen hi. Late nambat 20na hi. Tuni in ah upna tawh na la unla, ko kong piak theih om lo ahih manin, Pasian kammal pen nungta in gamtang ahih manin ah, i uankhante pen i nuntakna sungah hong tung takpi ding a, i masuan i maban ah hong tung takpi ding hi. Hehpihtak amen piakna tawh na uankhansak vo leh. Gimna na thuak ciangin Topa in nang hong en henla, Jacob Pasian in nangmah hong dal ta hen. Siangtho mun pan huhna nang hong puak henla, Zion panin nang hong panpih ta hen. Na biakpiakna khempeuh amah in hong phawk henla, na meihal biakpiakna hong sang ta hen. Na lungsim deihna amah in hong pia henla, na geelna khempeuh hong tangtungsak ta hen. Na gualzawhna eite lungdamin awngin, i Pasian min tawh i lante i khai ni ding hi. Amen. Topan i kipiak thuphate hong kipsak henla, A tawpna pen ah gualzawhna lan a khai din. Guallelhna lan hi ngei lo. I Topa lan pen nopsakna lan, gualzawhna lan hi ngiat hi. Halleluiah. Tu laitak i leitung hunte sia mahmah. Ken ka lawmnu kiang na gen a, Sia David Lah zong gen thei zel a cia tu sung. Tu laitak i khuahunte, kei le Sia David Lah na heu a ngai pen ka hia le, no news ngai ngei lo na hi vuam? Kei news, tu laitak news pen nidang a news te tawh kibang nawn lo hi cih pen kei muhna hi ngiat maw. Nidang a news te tawh kibang lo. Lauhuai lua, lauhuai lua. Bang hun peuh a leitung i omna khat peuh hong kizialcip mang pak thei ahihnate sungah, tunin bang hang a hing gen zenzen kei hiam cih leh, thu-um mite pen a khutkuak sung muanhuai ci hi ci-in laisak mah banga, i belh tinten, Pasian mah i belh tinten nak leh Topan gualzawhna lan hong khaisak veve ding. Halleluiah. Gal sungah i om zonga, gal lo sungah i om zonga, tun leitungah tabau a bidan tampi tak zong piang, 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 piang mai e. I et bek zong pen nak lauhuai khia mahmah. USA i om sanggamte ading thu na ngetsak ngei uh tam? Kei dan na lunghimawh leh khat vei thu ngetsak kha ding na hi ve. A hangin a tua kuamah nal dal zo lo ding hi ven mate. Tornado te khawng, tua tu laitaka thaupi i cih nuclear te pen kuan dal thei mawk ding, dal thei dan ding om lopi. Bom khat vei kikhian lei sungah mate, ei a i biakinn pen bel pi 10 khawng sang ding ve hi ceiling. Pi 60, pi 70 a nuai-ah inn a bit mahmah ding a kilam nangawn lawmten luhsuksak in a nuai pan a puak tamsak mate. Tua pen nuclear hi nai lo. Tu laitaka pen i theih loh kala a piang ziahziah mate, mi a si ziahziah hi mawk in ah. Ute naute, tunin i leitung lungmuan nading, khamuan nading om kei. I Topa i belh tinten le eite sep ding. Halleluiah. Lungmuang ding hanga, bang thu bang la hong piang zong a tawpna zawhna lan Topa in hong khaipih dinga. Halleluiah. Vantung dongah Jesu hong gupkhiatna, tatkhiatna la sak ding a kiphuaksa neite hi hang. Halleluiah. Topa in pawlpi mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Ina worship teng pai unla, a la khat sa ni in ah, tua khit tak ciangin ko siate in thungetsakna hi zong i vekpi in ki-apna, i vekpi in ki-apna nei photphot ni. Tu zingsang a dena i la pen, Topa aw nang kong bel hi. Halleluiah. Leitung i kim i pam ah bang thu bang la hong piang ding cih thei khang. Ina Topa mah bel tinten ni cih tuni in ah, i thalak nadingin i vekpi in. Tua khit tak ciangin i vekpi in thu ngen khawm ding hang a, siate in thupha hong pia in a tawpna thungetna tawh tuni hunte a mansak maisuak ding hi hang. I pawlpi mite sungah lamet pei khawng kong muh tak ciang, hong huh zo het lo ka hih ciang uh a, na khansa mahmah hi ung. A hiang bangin hong suaktasak zel hiam cih leh, Topa'n lawng leh, Topa ompihna a kitel leh tua a haksatna nawk zo ding, thuak zo ding hi cih Topa'n tua tawh ko ka lung uh hong nuamsak hi. Leitung thu tawh inn zong kong phak zawh loh tampi tak om. Na haksat hun un kong phak zawh loh, tuate hong uankhan hi uh. Hong delh zo lo, tamveipi na thanem mahmah hun laitak. Ahi zong tuni na siate tungah kinga kei inla, i Topa mah na mitsuan in. Ko zong ka hih theih zah nong hanciam ding hi ung a, ahi zong mihing ka hih man un ah ka sep theih uh kiciangtan lua hi. Lamet bei i om leh zong tuni in i Topa mah mitsuan ding a, biakpiakna lui khawm in ah, hih sung in ah Topa in suahtakna hong pia ding a, dam lote hong damsak ding a, lamet bei mite lametna hong guan ding hi. Lametna nangmah na hi, lungsim tamzante nong hopih tawntung hi. Sawlbang phul ka nuntakna, i Topa mai mah i zonkhopna, i Topa mai i kiluikhopna mah in i pawlpi buppi adingin lungmuanna, khamuanna hong pia thei bek ahi. Damsak zawh lo natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen hong gensa. Amen. Halleluiah. I awte khahkhia in. Nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Sian le phei pan kei nong kem, sun le zan in kei nong zin. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Muante damsak zawh lo, natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. I Topa hihna uankhan khawm ni. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong, na mailam ding khat zong a sia om lo. A hoih pen Topa nong gelsak ta ni. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Sian le phei pan kei nong kem, sun le zan in kei nong zin. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Lungkia lamet bei mite, i khut siangthote lamto ni. Lametna nangmah i Topa i lametna hi. I Topa i nuntakna a hang amah hang hi. Sawl bang vul ka nuntakna, phandai tuite hong huap in, pam bang ep lawmin nong nosuahsak zel. Amen. Halleluiah. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Sian le phei pan kei nong kem, sun le zan in kei nong zin. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Siavuante damsak zawh lo khat vei lai. Siavuante damsak zawh lo, a liamma hangin damna hong pia i Topa. Na upna tungtawn na lamdang Topa. Oh, na natna mun hong piangsak ding hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa, ka mailam ding zong. Halleluiah. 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 Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Sian le phei pan kei nong kem, sun le zan in kei nong zin. Lungmuang takin kei nong tawldamsak. Topa aw, nang kong bel hi. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Sian le phei pan kei nong kem, sun le zan in kei nong zin. Lungmuang takin kei nong tawldamsak. Topa aw, nang kong bel hi, uankhan khawm lai ni aw, ute naute, nute pate. I Topa bek mah muanhuai hi. Amah bek mah bel tinten ni aw. Topa nang kong bel. Oh, sian le vei pan, sian le vei pan kei nong kem. Sun le zanin kei nong ci. Lungmuang takin kei nong tawldamsak. Tua Topa, tua khatvei Topa nang kong bel hi ci-in i kamte kek in, i awte khahkhia in, a beisa hunte hong zawhpih Topa tungah khatvei na innkuan, na nuntakna khatvei ki-ap in. Topa aw, nangmah kong bel hi. ZCA pawlpi Topa nong tonpihna, nong kalsuanpihna, nong zawhpihsate ka nuntak ciang lungdamna khituite na tuah lungdam hong ko ei. Nong zawhpihsate, nong tonpihnate hangin lungdam hong Topa. Tuni biakpiakna lungdam tawh biakpiakna kong lui hi. A muantak bel Topa, a uktak bel Topa, a naseptak Topa, ama a dia suktak Topa, a zumtak Topa, tuni nang a ding kote hoih tuam phattuamna nei lote nong teel hi. Halleluiah. Ka belh pen uh, ka muan pen uh Topa nangmah hong hi. Halleluiah. Ute naute, pawlpi mite, nute pate, nungakte, tangvalte, i Topa in hong it hi. I vekpi in mitsi lai ding a, ngahsiate in thupha hong pia ding ahi. UN card khawng ngah loin kum tampi om mah ta lecin Topa hoihna na muhzah ding mu kisa lo kha in ah, na thanem kha hiam? Na ma kihong theisa het lo in ah na thanem kha hiam? Ahih kei leh na innkuan sungah piangthak gupngah kitelkim ding thu ngenngen napi cin, na thungetnate Topa bang hang nang dawng nai lo? Kei bangin ah a khansa khawng na om kha uh hiam? Topa, kei zong ka hih theihsa in Malaysia nang a ding kipia ing a, ka sanggamte khatvei pi lawng ziau lecin amau na hotkhiat lungdamna thu a tel thei lo hiam? Khatveivei Topa tungah khasia dekdekin Topa tungah ka thanem hun om thei a, ahi zong Topa in tha hong guan zelin, ama hun ngak zawh nading le amah muan tinten nading, belh tinten nading mah Topa in hong hopih zelzel ahi. Tunin pawlpi mite sungah, nute pate lakah, khangno nungak tangvalte lakah na masuan na maban ding kihta in, na veng na paamte le midangte tawh kitehkak kha in, thanem in zawngkhal in a bah i om na om kha uh hiam? Lungneu kei un. ZCA pawlpi Topa in tuni tan ciang hong tonpihna sungah Topa in teci tampi tak hong musak khin ta. Dena siate gen mah bangin khitui luang kawmkawmpi mah in, dam lo zawngkhalpi mah in Topa ading na khenkhiat tantannate uh, Topa ading na kalsuankhiatnate uh, tunin ko Pasian nasem pasate nangawn ka nuntakna uh ah ka khang tawntung un ah tha hong pia den ding experience hih lai munah note tungtawn a nei ka hi uh. I pawlpi mite Topa in ah mival khat zong hong koih lo ahi. Topa in mival khat zong pawlpi sungah koih lo ahi. Man nei mahmah ding a nang leitungah hong piangsak hi teh. Lungneu ken, sinneu ken. Na khutte uh na kidawh unla, siate in ah thupha piakna kong neikhawm ding uh hi. Ko kong piak theih uh bangmah om loin, ka neih uh Nazareth Jesu min tawh thupha hong pah in, thupha hong pia ding hi ung. Halleluiah. ZCA pawlpi tuni ciang nong hong kalsuanpih, tuni ciang nong hong ompih tawntung Topa nang tungah lungdam kong ko uh hi. Pawlpi mite sungah Topa, nangma hong itna le nangma hoihnate Topa nangman tuni ciang dong nangman nong musak in ah, muh theih loh pa a mu Moses bangin ah Topa ka upnate sung uah Topa nangma upna sungah hong kipsak semsem na hih manin ah Topa nang tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni in ah nangma hong itna tawh hih bangin ah Topa itna hong lakkhia na tate mimal kim Topa Kha Siangtho nangmah lamdang takin ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Lei thupha, van thupha hong piaksak ngiat ta in. Daupai lo mite in ah daupaina hong hisak ngiat ta in. Ma kihong lote in ah Topa hih lai munah ma kihonna ni hong suaksak ngiat ta in. Nangmah thu le late tui duh an duh bangin ah Topa, a duh zo ngiat dingin zong pawlpi mi mimal kim khempeuh thupha hong piaksak ngiat ta in. Gupkhiatna thu a theisate zong nangma thu sungah kip semsem in ah, nangma piaknop lampite a tawn in ah Topa, nangma zia le tongte a tel semsem dingin ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua bek hi lo in ah Topa, hih lai munah om na tate sung panin ah nangma gupkhiatna thu sungah zong sih khamuanna nei nai lo na tate in zong sih khamuanna ngahna ni hong suaksak ngiat ta in. Hong kikhawm zo lo in ah Topa na sem in ah a om na tate zong Topa, hih lai mun panin ah thupha ka pia ngiat uh hi. Nangma gupkhiatna thu amaute adingin zong kicing ahih manin ah a omna mun panin ah Topa a lamdang takin ah na kipulak ngiat ta in. Gupkhiatna thu mimal kim in ah telkim ciang bek hi lo in ah a nei kim dingin ah, a sang kim dingin ah, sih khamuanna a nei kim dingin ah Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. A siatna bante hong kihongsak ngiat ta in. Lei thupha, van thupha kihonna ni hong suaksak ngiat ta in. Innkuan sungah daupaina, lawhcinna, a mu ngei nai lo thupha, a za ngei nai lo thuphate a zakna, a ngahna ni Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Hih bangin ah kote tungah Topa thupha hong bawlnate tungtawnin ah Topa, a kiphawk kha lo mite in ah nangma phawkna ngah kha in ah nangma maipha ngahna ni hong suaksak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Suahtakna thak hong piaksak ngiat ta in. Nangma maipha hong musak in. Nangma lungtang tuak pawlpi mimal kim khempeuh Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Nangma min hong pahtawitawi in ah, nangma min phatna sungah nuamsa semsem dingin zong Topa nangma mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta in. Kizotzot kikaikai kul nawn lo in ah Topa, nangma thu le late lunggulhna dangtakna amaute sungah hong guan ngiat ta in. Nangma thu sungah nopsakna, na kammalte a sim ciangin ah Topa nopsakna, nangma tawh hun lak ciangin ah nopsakna a ngah mite Topa nangman hong suaksak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. A neu pen pan Sunday school naupangte ahi zongin ah, khangnote ahi zongin ah, nupi papite, uhamte ahi zongin ah Topa, nangman mimal kim sungah Topa, nangma piak shalom nopna mimal kim tungah Topa nangman hong ngahsak ngiat ta in. Lungsim cidamna, pumpi cidamna, kha cidamna tu le a tawntungin ah ngahsak ngiat ta in ci-in ah Jesu min tawh thu ka ngetsak uh hi Topa Pasian aw. Ute naute, khatvei kong phawksak nop in bang hiam cih leh, eite thupha hong pia taktak i Topa ahi hi. Amen. Hong damsak pen i Topa hi zaw hi. Amen. Hong lungnuamsak pen i Topa hi. Yes, amen. I thanem hunah tha hong guan ding i Topa hi. Amen. Lungnopna, tawldamna hong pia thei taktak pen i Topa hi zaw hi. Amen. Hallelujah. Ko siate in khat zong hong sepsak thei lo, hong hihsak thei lo hi ung. Tua teng khempeuh hong pia thei i Topa hi. Amen. Na haksat hunah, na lungkham hunah Topa khephung mah zuan in. Amen. Topa tung mah kiko in. Amen. Topa mah sam in. Amen. Topa in na awte hong ngai ding a, na thungetnate hong pia ding hi. Amen. Topa aw, na mainuai-ah hong kun, nangmah hong it in ah, nangmah thupha piak ding a deih na tate hong mu inla, amaute tungah Topa, a lungsim deihna teng piaksak ngiat ta in. Kote in bangmah pia thei lo hi. Kote in bangmah sepsak thei lo hi. A na ka sep Topa, nangmah in na tate lunggulhna hong piaksak ta in. Amen. A ci hong damsak ta in. Amen. A lung damsak ta in. Amen. A sep a bawlna thupha hong pia ta in. Hallelujah. Siangthona tawh Topa na tate thupha hong piaksak ta inla, nopna daihna Topa hong musak ngiat ta in. Amen. Nangman Topa na hoihna tawh hong tuam inla, a paisuk a paitohna sunin zanin na tate hong kem inla, kote hong cing hong kem, zanin a lusu lo a, zong ihmu lo a hong cingpan Topa na ta ka pawlpi mite uh thupha hong piaksak in ci-in Jesu min tawh thupha pian thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Van le lei piangsak in nak khempeuh bawl in a piangsak, kote nuntakna hong kem in hong nei Topa, tuni in nangmah hang bekbek in ah na nasemte pahtawina ci-in ah Topa tuni nipha ka ngah uh a, tuate sungah Topa hih tengah na mai-ah hong ding zihziah, a neu pen pan a lian pen dong ZCA pawlpi mi khempeuhte in nangmah hong it, nangmah hong zahtakna uh hangin ko a cing lo na nasemte hong pahtawi uh hi. Tua khempeuh pahtawina nang hong pia uh hi Topa. Amen. Nangman hih pahtawina khempeuh a namtuin hong sansak inla. Amen. Aw nangmah hong pahtawi na tanu na tapate, a neu pen pan a lian pen dong nangmah lapsangna, nangmah pahtawina ngah ngiat ta uh hen. Amen. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Amen. Aw Topa Pasian, a sepna, a bawlna uh le a heksuk hektohna, a paina, a kalsuanna khempeuh ah nangmah maipha amaute ngah ta hen. Amen. A gamtat kampau tak ciang na vangliatna a kilang ziahziah mite hi ngiat ta uh hen. Amen. Aw Topa Pasian, kote piak theih bangmah kei mah ahi zongin a na ka sep uh Topa nangma min tawh, aw Topa Pasian, tuni in Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Amen. Amaute tung pan cinatna khempeuh paikhia ngiat hen la. Amen. Lungsim damlohna khempeuh paikhia ngiat hen la. Amen. Aw kha damlo zawngkhana khempeuh no suai thathak ngah ngiat ta hen. Amen. Aw Topa Pasian, tuni in nangmah pahtawina uh amau khang bek hi lo in, a puakna khang bek hi lo in, khang sagih dongin kizom in na lapsangna ngah ngiat ta hen. Amen. Oh, rama ke shara papa ke shara papa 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 ke shin. Ka min a cin lo Topa, ka min a gen thei lo, kammal in a om lo thuphate nangma kiang pan hong piaksak ta in. Amen. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Amen. A neu pen pan a lian pen dongin ah pianthak gupna kitel sinsenna, Jesu nangmah honpa Topa in sanna, pianthakna kician Topa nei ta uh hen la. Amen. Aw Topa, tua bek a nei hi lo in a tuntunna uh gam, a paipaina uh, a kalsuansuanna uh ah nangmah khuavakte hi ta hen la. Amen. A nuntak hun sungin ah nangmah a rin ci bangin a al, khuavak bangin a tangkhia, mite in Jesu a muhna nuntaknate hong hisak ta in. Amen. Topa, a sepna a bawlnate uh ah nangma nung-itna thu a kilangsak a genkhia, a muk a kam a nuntaknate uh nangma itna thu a tangkokhia, ZCA pawlpi mi a neu pen pan a lian pen hong hisak ta in. Amen. Tuni in Topa nangmah in thupha hong piaksak in ci-in Jesu min suangin ah lungdamna kong, amaute thupha pia in thu kong ngetsak in hong tam hi ka Pasian aw. Amen. Amen. I vekpi in hak pak ni ei. Tuni a kipanin siate pahtawi ni i bawl mah bangin ah, Sia Lian Bawi hangin, Sia David hangin ah, Sia Dang Ta hangin, Sia Mah Cing Nu hangin, ahi zongin ah ka innkuanpihte uh khat le nih hangin ah kizopna lungnopmawhna pawlpi mite sungah om khak zenzen a leh tuni in ah Jesu min tawh mai ta hen. Amen. Jesu min tawh mai ta hen. Amen. Siate nong etkhialhna uh ahi zongin ah, siate nong maisak zawh lo om leh zong, tuni in ah Jesu min tawh hong maisak un ci-in ah hih lai mun pan kong thum hi. I mawhnate kimaisak in kizopna a lem lo om khempeuh tuni in Jesu min tawh lei ah kituancil ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah in kipsak ngei guai. Amen, amen, amen. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Ziat le vei pan kei nong kem, sun le zan in kei nong cing. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Topa nangmah kong bel uh hi. Amen. ZCA innkuan sungah Topa, nuamsa in, lungdam in, lungtah in, innkuan khat sungah mun tuamtuam pan hong gawmkhawm in, a kibang het lo na tate nangmah itna sungah pumkhat hong suaksak Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Tuni nangmah nasem a cing lo pen, tak lo pen, pasate pahtawi ni ka zat ni un. Unau khat, sanggam khat, nuta pata hihna khat, tungsiah nuaisiah tawh kizopna, nangmah innkuan sungah Topa kizopna a lem lo a om khak leh tuni nangmah itna hangin, nangmah hehpihna thupha hangin nangmah innkuan sungah daihna nopna thak ka ngah kik ni hong hisak ta in. A neu pen pan a lian pen dong suakta takin biakpiakna tuni a kipan ka lui theih ni hong hisak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang ahi tawntung ta hen. A gim a tawl, a sem a bawl Pa Pasian, vai khempeuh, a mapang khempeuhte nangman thupha hong piaksak ta in. Dengtak ciangin ah ka nek ding uh mohte, niangtuite, a votte thupha hong piaksak inla, khat le khat ka ki-itna uh nangma sungah a kip semsemna hong hisak ta in. Taksa pumpi adingin cidam ludamna ankuang hong hisak ta in. Lungdamna khempeuh gawmkhawm in ah, Jesu min suangin na hehpihna phatin thu kong ngenkhawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam mahmah ung ei, lungdam mahmah ung ei. Topa mimal khat kim thupha hong pia hen aw le. I sia i vei-ate, i nung i mai-ate tawh zong Topa thupha ci-in ah na kiho unla fellowship na nei vo. Nuam lua hang ei le. Hello, hello. Hehpihna tawh.